Үүммүт үтүө кэлбит кэрэ күнүнэн итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтуну киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо саҥа үүммүт күнүнэн бука барыгытыгар итии-истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун. Сырдыгы сыдьаайар, кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү түстүүр, саҥа күн биэрии быһа пииргэ үлэтин саҕалыыр эһиги Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятыгар саамай эрдэ уһуктар саҥа күн биэриини көрө истэ олороҕут. Оттон биһиги 9 чааска диэри эһиэхэ үлэлии-хамсыы кэллибит. Аскалон Семенов, Ньургуяна Александрова бука барыгытыгар ааттаах үчүгэй настырыанньаны, бэртээхэй күнү баҕарабыт. Өссө биир саҥа үлэ үөрэх күнэ саҕаланна. Бука барыгытыгар ситиһиини. Бүгүн бэс ыйын алтыс күнэ, нэдиэлэ күнэ оптуорунньук буолар. Уонна бүгүн биһиги улуу нуучча тылын күнүн бэлиэтиибит. Ол эбэтэр бүгүн Александр Сергеевич Пушкин төрөөбүт күнэ буолар. Оннук уонна бүгүн биһиэхэ анаан үгүс элбэх сонуну кэпсээри эмиэ тиэтэйэн кэллибит. Сотору кэминэн ыалдьыттарбытын кытта студиябытыгар кэпсэтэн саҕалыахпыт. Бүгүн биһиги баһаарынай сулууспа үлэһиттэрин кытта көрсүөхпүт. Бу баһаарынай сулууспаҕа үлэлиэн баҕалаах дьон эһиги күөх экраҥҥыт иннигэр чугаһаан, бүгүн эһиэхэ олус туһалаах сүбэ уонна этии бар буолуоҕа. Итиэннэ оттон аҕыс чаас кэнниттэн эмиэ ыалдьыттарбытын кытта көрсүөхпүт. Уонна бу нэдиэлэ устата оҕолорго спортивнай спартакиада саҕаламмытын бары бэккэ диэн оттон билэн көрөн олорор буолуохтааххыт. Онуоха биһиги көрсүбүт эмиэ эһиги устаҥҥыт олус сүрдээх интэриэһинэй уонна туһалаах биэриилэри уонна бу оҕолору кыттааччылары сырдатар сюжеттар баар буолуохтара. Хайаан даҕаны биһиги оҕолорбутугар ситиһиилэри баҕарабыт, спорт диэн биһиги олохпут биир быстыбат саамай үрдүк чыпчаала буолар, онон дьэ спордунан дьарыктаныахха, өрүү чэгиэн чэбдик чөл буолуохха. Бу түгэҥҥэ халлаан туругун кытта билсэбит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 9 градус сылаас этэ, күнүһүн 20 градуска диэри сылыйыаҕа. Илин улуустарыгар 11 күнүһүн 23, соҕуруу улуустарга 5 күнүһүн 14, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 7 күнүһүн 15, Өлүөнэ ылын тардыытынан сарсыарда 10 градус, онтон күнүһүн 16. Арҕаа улуустарга 7 күнүһүн 18, Халымандиир улуустарыгар 10 күнүһүн 18, Дьааҥыга 11 күнүһүн 21, Хотугулуу арҕаа улуустарга 1 күнүһүн 7 градус сылаас. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 11 градус сылаас этэ, салгын баттааһына 704,2 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 5-10 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ Дьокуускай куоракка 21-23 градус сылаас буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр. Күн-дьыл туругун сүрүн спонсора Уруу ювелирный компания буолар. Онтон күндү көрөөччүлэрбит бу сарсыарда дорообобут дорҕоонноох эҕэрдэбит эйэҕэс буоллун диэн туран, эһиэхэ сарсыардааҥы өрөспүүбүлүкэбит сүрүн сонуннарын таһаарабыт. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннары көрөҕүт. Хоту Уһук Илин уонна Сибиир сиригэр-уотугар олорор аҕыйах сааннаах төрүт омуктары өйүүр программаны кэҥэтэр туһунан уураахха дойду бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлэ Михаил Мишустин илии баттаата. Докумуоҥҥа сурулларынан муора кыылын бултаан бородууксуйаны оҥорон таһарааччылар аныгы сылтан чэпчэтиилээх нолуокка көһүөхтэрэ. Кэлим тыа хаһаайыстыбатын нолуога хас биирдии региоҥҥа 6 бырыһыантан үрдүө суохтаах. Тустаах салаа сайдарын уонна хоту үлэ миэстэтэ тахсарын туһугар маннык быһаарыыны ылыммыттар. Орто анал үөрэх кыһаларыгар абитуриеннары үөрэххэ ылаары бэлэмнэнэллэр. Быйыл бюджеттэн үбүлэнэр 6 тыһыынча 700-тэн тахса миэстэ көрүлүннэ. Мантан улахан аҥаарыгар тохсус кылаас кэнниттэн докумуоннары тутуохтара. Үлэ ырыынагар дьүөрэлээн быйыл тыа хаһаайыстыбатын техникумугар уонна промышленнай идэҕэ уһуйар кыһаларга саҥа хайысхалары эптилэр. Оттон орто анал үөрэхтэргэ ыларга кэлим экзамен түмүгүн буолбакка, аттестат түмүгүн көрөллөр. Докумуоннары бэс ыйын 15 күнүттэн хомуйан барыахтара, сүнньүнэн атырдьах ыйын 10 күнүгэр түмэн, мунньан бүтэриэхтэрэ. Оттон арай тургутуулаах идэлэр буоллахтарына 5 күн уһаан биэриэҕэ. Орто баал олус арааһынай, холобура бу куораты ылан көрдөххө олус үрдүк медицинаҕа Учутал үөрэҕэр оннаттан финансистарга, айтишниктарга холобура түөттэн таххайын балааччы хеп, орто баал киирэргэ. Онтон холобура ити турар сириттэн мин тутулуктаах тиһаныыбын, онтон холобура куоракка буотах баар учреждениеларга холдьу Алдаҥҥа, Мирнэйгэ, Нерюнгрига, Хаандыгаҕа, Ньурбаҕа, Сунтаарга игин орто баалты үс сыл аяҕыс игин балааччы. Оннаттан аттестат Онтон сүрүн үрдүк үөрэхтэн сүрүн атына диэн оттон еген аата онон аттестат орто баалынан киирэллэр. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет биэнсийэлээхтэр союзтарын кытта сөбүлэҥ түһэрсэн аҕам саастаах дьону компьютер албастарыгар анал кууруһу ыытар. Бу иитинэн биэнсийэлээхтэр социальнай ситим туһатын билиэхтэрэ, судаарственнай өҥө порталыгар сайабылыанньаны хайдах толорорго үөрэниэхтэрэ. Ону сэргэ интернет нөҥүө түөкүннүүр дьоҥҥо киирэн биэрбэт туһугар баар быраабыланы хатылыахтара. Мииринэйгэ сыл бастыҥ ыала ааттанна. Ол курдук бастыҥ ыалы быһаарар конкурска дьиэ кэргэн хайдах тэриллибитин итиэннэ туох дьарыктаахтарын туһунан билиһиннэрдилэр. Ыал гиэрбэтин ойуулаан көмүскээтилэр уонна айар талааннарын итиэннэ биир моһуоннаах таҥас-сап муодатын көрдөрдүлэр. Хас биирдии ыалга анал ааты иҥэрдилэр уонна оройуон салалтата бириэмийэни туттарда. Онтон быйылгы сыл бастыҥ ыалынан Иевлевтар дьиэ кэргэн ааттаннылар. Маннык тэрээһиннэр элбэх оҕолоох, байылыат, чөл олохтоох ыаллары пропагандалыыр. Ол иһин биһиги эһиил өссө элбэх дьиэ кэргэн биһи тэрээһиннэрбитигэр кыттыа диэн эрэнэбит. Бу мероприятие спонсорынан район администрацията буолар. Бу конкурска 5 номинациялаахпыт. Онно биһиги хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ 35 тыһыынча бэлэхтиибит. Өймөкөөҥҥө ыытыллар Олоҥхо ыһыаҕын бирииһин фондата 2 мөлүйүөнтэн тахса солкуобай буолуоҕа. Ол курдук ыһыахха быыппастар, былчыҥнаахтар, дуулаҕа күүстээхтэр спорт аҕыс көрүҥэр илин-кэлин түсүһүөхтэрэ, бастыҥы быһаарыахтара. Маны сэргэ Эр бэрдэ диэн многоборьеҕа күрэҕи тэрийэн ыытыахтара. Быйылгы сүрүн тэрээһин программатын өссө ситэрэн-хоторон биэриэхтэрэ. Күрэх үксүн тойон түһүлгэҕэ буолуоҕа, онтон оҕунан ытыыны орто оскуолаҕа, аэропорт былаһааккатыгар ыытыахтара. Үүммүт күнлээх хамнаска таһарылаах буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэр, бу курдук сахалыы сайаҕас тылынан тахсар сибиэһэй сонуннары биһиги ханаалбытыгар көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Онтон көтүтэн кэбиспит буоллаххытына, Як сүрбэтүөт уонан ВК онлайн диэн сайтарга көрүөххүтүн сөп. Онтон билигин хас биирдии киһи көһүтэр, күүтэр рубриката тахсар гороскоп сүбэтэ. Бу күннээххэ сулустарбыт тугу сүбэлииллэрий, амалыылларый эһиэхэ Кой бэлиэлээхтэр бүгүн оҕолору кытта алтыһыыттан улаханнык дуоһуйуоҥ, сыалгын-соруккун ситиһэргэ бэрт кыра хаалбыт, тохтоон хаалыма. Дууһаҕын уоскутар, ис туруккун сааһылыыр туһугар соҕотоҕун сылдьа түһэриҥ туһалаах буолуо. Оҕус бэлиэлээхтэр бүгүн олус түбүгүрүмэ, үлэ ханна да куотуо суоҕа. Быар куустан олоро да түһүөххүн сөп. Айанньыттары суолга сирэхтээх буолуҥ диэн сулустар сэрэтэллэр. Игирэлэр араас куһаҕан санааны киэр кыйда, үчүгэйи эрэ ыралан, өр иитиэхтии сылдьыбыт иэйиигин олоххо киллэр, атын дьон санаатынан салайтардаххына, сыыһа үктэниэххин сөп. Араак бэлиэлээхтэр дьиэни-уоту хомунартан бүгүн олус дуоһуйуоҥ, бэл диэтэр өйдүүн-санаалыын сырдыаҥ, чэпчиэҥ. Сарсыҥҥынан олорума, бүгүн буола турары аттыгар баары кэрэхсээ. Хахай бэлиэлээхтэр бэйэҥ ис күүскүнэн хайа да уустугу туоруур кыахтааххын, бытархайга болҕомтоҕун уурума, сэниэҕин буоларга буолбакка бараама, дьоҥҥо кыраайы кыыһырыма, тыл аахсыма. Кыыс бэлиэлээхтэр биир идиэйэлээх толору өйдөһөр дьоҥҥун эрэ тутус уонна алтыс, барытыгар эппиэтинэһи бэйэҕэр ыл, кыаххын толору туһан. Ыйааһын бэлиэлээхтэр көрүн-ары барытын умун, дьыаланнан эрэ дьарыктан, оччоҕуна үлэ-хамнас, үп-харчы боппуруоһа барыта быһаарыллан хаалыа. Скорпион бэлиэлээхтэр чуҥкук олоххун сэргэхсит, саҥа дьону кытта билис, сонун үөрүйэхтэри баһылаа. Ким эрэ көмөҕө ыҥырдаҕына, сөбүлэс, бэйэҕэр элбэҕэр ыйыаҥ. Охчут бэлиэлээхтэр урукку алҕастары ырыҥалаан көр, бэйэҕэр түмүк оҥоһун. Харчы боппуруоһугар кэккэ уустуктар үөскүөхтэрэ, онон харчыгын өйдөөн-дьүүллээн тутун. Чубуку бэлиэлээхтэр бүгүн чугас дьоҥҥун кытта сыһыан тыҥаан ылыан сөп, ол салгыы хайдах салаллара тус бэйэҕиттэн тутулуктаах. Муударай буол. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр дьону кытта алтыһарга, кинилэри салайарга табыгастаах күн, бэл урукку тэйэн эппиккин утарар да дьон тылгын ылыныахтарын сөп. Доруобуйаны көрүнэргэ бэртээхэй күн. Балыктар чопчу былааннаах буоллаххына, элбэҕи ситиһиэҥ, ол эрээри докумуону кытта үлэҕэ табыгаһа суох кэм. Киэһэ сөбүлүүргүнэн дьарыктан. Сулустарбытыгар мактанабыт, сулустар сүбэлэринже үгүс көрөөччүбүт күүтэр көһүтэр, бу чааска көтүтэн кэбиспит буоллахытына, кэлэр чааска эмиэ көрүөхпүт. Онтон дьэ билигин биһиги тэттик сонуннарбытыгар киирэбит. Бүгүҥҥү күннээххэ уонна бу кэлиҥҥи кэмҥэ туох сонун баарын биһиги тыыран кэллибит. Онон дьэ республикабит тустаах, маннык туһалаах сүбэлэрин тэттик сонуннары таһаарабыт. Ыам ыйыгар Саха сиригэр 844 оҕо төрөөтө, онтон 428 уол уонна 416-та кыыс. Бу туһунан республикатааҕы ЗАГС иһитиннэрдэ. Сыл саҕаланыаҕыттан барыта 4379 оҕо төрөөбүтэ бэлиэтэннэ. 2222 уол уонна 2157 кыыс. Ыам ыйыгар төрөөбүт уолаттары ордук элбэхтэ Артем, Арылхан, Богдан, Давид, Егор, Кирилл, Константин, Лев, Марк диэн ааттаабыттар. Онтон сэдэх ааттарга Аристарх, Вадим, Валерий, Георгий, Захар, Павел, Серафим киирсэллэр. Саҥа төрөөбүт кыргыттары ордук элбэхтик Аделина, Алиса, Виктория, Ева, Ксения, Майя, Мия, София диэн ааттаатылар. Сэдэх ааттар быыстарыгар Оливия, Белла, Доминика, Зоя, Ланда, Маргарита, Римма бааллар. Быйыл Михаил Ефимович Николаев аатынан Национальнай медицина киинин оҕо онкологиятын отделениета аһыллыбыта 25 сылын бэлиэтиир. Онон сибээстээн тэрилтэ уруккуттан өйөбүл буолар «Праздник жизни» аһымал пуонданы кытта атырдьах ыйын 12 күнүгэр кыайыылаахтар бэстибээллэрэ диэн республикатааҕы оҕо спордун аһымал бэстибээлин тэрийэн ыытаары сылдьар. Бэстибээл онкологияттан эмтэнэ сылдьар оҕолору уонна кинилэр төрөппүттэрин түмэр, чэбдигирдэр социальнай-психологическай өттүнэн көмө буолар соруктаах. Горнай улууһун Атамай нэһилиэгин Кыайыы болуоссатыгар уопсайа 70 маһы олортулар. Акция нэһилиэк ситим уопсастыбаннай тэрилтэтин олохтоох дьаһалта көҕүлээһининэн уонна Пересечен пуондатын үбүлээһининэн тэрилиннэ. Мастары олордуу аахсыйата Ботаническай саад научнай сайдыытынан ыытыллар. Аахсыйаҕа нэһилиэк көхтөөх олохтоохторо, бастыҥ уопсастыбанньыктара, үөрэнээччилэрэ кыттыыны ыллылар. Дьэ бу курдук олус сүрдээх көдьүүстээх уонна туһалаах дьыала тэриллэ турартан биһиги олус диэн сүргэбит көтөҕүллэр уонна үгүс нэһилиэктэргэ, үгүс нэһилиэнньэлээх пууннарга бу үтүө холобур буолара саарбаҕа суох. Күндү көрөөччүлэрбит биһи быһа пиргөрелиибит WhatsApp нүөмэрдээхпит 8914 279 сүрбэккэ 612 диэн нүөмэргэ эҕэрдэлэргитин сонуннаргытын ыыта суруйа олороорун. Онтон биһиги кылгас тохтобулга барабыт, сотору көрсүөхпүт. Сырдыгы сыдьаайар, кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү түстүүр саҥа күн биэрии 9 чааска диэри быһа пиргэ үлэтин салҕыыр. Онтон күндү көрөөччүлэрбит 9 чааска диэри биһигини кытта бииргэ буолан бэйэҕитигэр олус туһалааҕы бүгүн билиэххит, истиэххит диэн эрэнэбит. Чурапчытааҕы физкультура уонна спорт институтун уонна Чурапчытааҕы оҕо спортивнай оскуолатын үлэһиттэрэ Санкт-Петербург куоракка анал үөрэҕи ааһан доруобуйаларынан хааччахтаах дьонтон ГТО нуорматын тутарга быраабыллылар. Бу туһунан салгыы көрүөххэ. Готов к труду и обороне диэн лозуннаах эттэрин хааннарын эрчийэр спортивнай норматив туттарыыта биир күн устата ыытылынна. Манна доруобуйаларын хааччахтаах дьон сүүрүүгэ, сыал ытыытыгар, отжиманияҕа, приседанияҕа, онтон да атын көрүҥнэргэ бэйэ күүһүн холонон көрдүлэр. Манна уопсайа испииһэк быһыытынан 67 киһи баар, онтон билиҥҥи регистрациянан 5 тахса киһи кэллэ. Бу туох отон тэрээһин манталла биһиэхэ систематически барыаҕа, онно улууска доруобуйанан хааччахтаах дьон ким баҕалаах кэлэн дьэ график быһыытынан манна бу Боотур стадиоҥҥа туттарарга уже дьусушан инструктордара Чурапчытааҕы государственный институт ГУТО центрын үлэһиттэрэ тутарга бэлэмнэр. ГТО нуормата туттарыыга маннык уларыйыылар быйылгыттан киирэн, доруобуйаларын хааччахтаах дьоҥҥо сөптөөх условия үөскээтэ. Чурапчы улууһугар ол анал үөрэх ылбыт судьуйалар бу бүгүн дьэ бу инбэлииттэрбитин доруобуйанан хааччахтаах дьоммутугар бу ГТО нуорматын тутуутун бу Чурапчы улууһугар бастакы хаҕалааһын буолар диэн этэбит. Онон биһиги ыаллыы ыытар улуустарбытын, республика оройуоннарын ыҥырабыт. Биһиги институппут маннык же үөрэхтэри ыыта туруоҕа. Биһиэхэ кэлэн үөрэнин, Уонна маннык бу билигитин хаҥатаҥҥыт эбии бу физкультуранан, спордунан хамсаныы дьон элбииригэр доруобуйа эрэ дьоҥҥо буолбакка, бу доруобуйанан хааччахтаах дьоммутун эмиэ хабаммыт бу уопсай системно хамсаныыбытын элбэтиэхпит диэммит эрэннэрэбит. Чурапчы нэһилиэгин олохтооҕо Михаил Кривошапкин бэйэтин күүһүн бастакытын бэрэбиэркэлиир. Тургутуктары этэҥҥэ ааһан эрэбин диэн тус санаатын үллэстэр. Бу гутуо туттарыытыгар бастакыбытын кыттан эрэбит. Инбэлииттэр туохтарыттан. Оттон көрдөххө кыттыы биһи туохпутугар элбэх киһи кэлэн кытта сылдьар. Үчүгэй курдук киһин бэйэ сааһынан көрүллэн онон туттарар эбиппит, онон кэм үчүгэй курдук эбит. Мин мээчик быраҕыыта туттардым, изгибание туттардым уонна отжимание оҥордум. Бу курдук үтүө үгэскэ кубулуйбут спортивнай норматив туттарыыта хас биирдии киһи доруобуйатын туһугар кыһаллар. Ийэ дойдутун көмүскүүр, үлэҕэ олох араас окколларыгар күүстээх, тулуурдаах буоларыгар бэлэмниир. Яна Седалищева, Аман Винокуров, Саҥа күн, Чурапчы. Бренд Хотой выпускает национальную стилизованную одежду, а также повседневную одежду с национальным колоритом, создаваемая дизайнером Ольгой Неустроевой. Магазин представлен в онлайн-формате, а также по адресу 50 лет Советской Армии 3 в цеху Хотой. Биһиги ханаалбытыгар холбонон эрэр күндү көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ бука барыгытыгар итии истин төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун. Онтон күн, күн устата биһиги ханаалбытыгар үгүс элбэх биэриилэр, сонуннар, итиэннэ сериаллар даҕаны сотору кэминэн бу күһүн баар буолуохтара тахсаллар эһиэхэ анаан биир идэлээхтэрбит үлэлииллэр хамсыыллар. Ол курдук бүгүн бэс ыйын алта күнүгэр уһук хоту сытар Саха сиригэр үрдүк үөрэх киирэригэр олук буолбут Педагогическай институту тэрийбит Иван Пудович Жегусов 125 сааһын туолар кини олоҕун уонна үтүө кылаатын туһунан бүгүн 10 час 15 мүнүүтэҕэ итиэннэ киэһэ 9 аҥаар чааска бу Дьокуускай биэриигэ көрөөрүн. Биирдэ өйдөөн көрбүтүм Иван Пудович Жегусов туһунан оччотуох да суох эбит. Хайдах манныгый дии санаатым. Бачча улахан туһалаах киһи, баһааны оҥорбут киһи. Кини оҥоруута сүҥкэн. Кини үөрэҕэ суохтары үөрэхтээбитэ. 1933 сылга институту тэрийиэххэ диэн айдаан буолбута. Тэрийээри гыммыттара дьиэлэрэ да суох, студеннара да суох, преподавателлэрэ да суох, библиотекалара да суох, туох да суох курдук. Ол иһин биир сыл дьиэни оҥорторон бараннар дьэ институт тэриллибитэ. Иван Пудович Жегусов баара суоҕа үс сыл үлэлээбитэ. Үс сыл үлэлээри Якутский пединститут тэрийбитэ. Хас да факультет тэриллибитэ. Якутский учительский институт диэн тэриллибитэ. Ол аата сэттэ кылаастаах школаларга учууталлыыр. Подготовительное отделение тэриллибиттэрэ араастар, вечерняя, там, дневная, подготовительная диэн. Онтон кэлин рабочие факультеты диэн тэриллибитэ. Биир улуу киһибит, дигинэн улуу киһибит. Ол итаҕыйах бириэмэ үс эрэ сыл үлэлээтэ. Өссө үлэлээбитэ буоллар, Иван Пудожев туох оҥоруо биллибэт этэ. Баһаарынай сулууспаҕа үлэлиэн баҕалаахтар болҕойуҥ бу кэмҥэ эһиэхэ анаан олус үчүгэй туһалаах сүбэлэр этиллиэхтэрэ. Баһаарынай сулууспаҕа үлэлиэн баҕалаахтарга анал сүбэлэрин тиэрдэ, кэпсии-ипсии кэллилэр. Биһиэхэ Саха Республикатын баһаары утары сулууспаты сулууспатын үлэһиттэрэ. Ол курдук, Уйгулаана Матаннанова Саха Республикатын баһаарынай сулууспатын кадры кытта үлэҕэ салаатын исписэлииһэ үтүө сырдыннан. Итиэннэ Саха Республикатын баһаарынай сулууспатын кадры кытта үлэҕэ салаатын психолога Валентина Иванова. Үтүө сырдынан кыргыттар. Дьэ, баһаарынай сулууспаҕа бу кэрэ аҥар кэрэ аҥардар эһиги үлэлии сылдьар буоллаххытый баһаарынай сулууспаҕа оттон биһиги эр дьоннорбут үлэлииллэр. Онтон хорох ото документ өттүгэр Кэрэ аҥардар эмиэ бааллар. Дьэ бастан туран эһиги бу хулууспаҕыт туһунан сырдатын, кэпсээн. Оттон кылгастык тэрилтэбит туһунан сырдаттахха, биһиги бүтүн Саха сирин үрдүнэн хас биирдии оройуоҥҥа барытыгар барбыт. Бу куорат кытыытынан пригородтарынан эмиэ баар отрядпыт. Үлэбит штата, үлэһиттэр штаттара биһиэхэ 2830 киһи үлэлиир. Бу Саха Өрөспүүбүлүкэтин улахан тэрилтэлэриттэн биирдэстэрэ буолабыт. Онтон бу саҥа үлэлиэн баҕалаахтарга туох сүбэни тиэрдиэххитин баҕараҕытый? Холобура, аан бастаан үлэҕэ киирэргэ туох ирдэбил нааданый бу баарын сууспаҕа? Хас биирдии должностан тутулуктаах. Онно холобура, суоппар идэтин ылар киһиэхэ ыс категорияҕа улахан массыынаны ыытар бырааптаах буолан наада. Ол идэтинэн үс сыл үлээбит буолара булгуччулаах. Караул салайааччытыгар холобура орто үөрэхтээх үлэһиттэргэ ити бэйэлэрин профессиональнай өттүлэринэн үс сыл үлээбит стажтаах буолуохтарын наада. Үрдүк үөрэхтээхтэргэ стаж ирдэниллибэт. Оттон бу баһаарынайга, баһаар умулларар дьоннорго кинилэртэн стаж ирдэниллибэт, орто толору үрдүк үөрэхтээх буолуохтарын наада. Уонна хас биирдии хандьыдаакка барыларыгар военный билет баар буолар булгуччулаах. Доруобуйаларынан годный буолуохтарын наада. Онто те баарнай службаҕа киирэргэ, үлэҕэ киирэргэ психологическай тест диэни ааһаҕыт дуу? Биһиэхэ психологическай хас биирдии үлэһит киирэригэр сургунан тиһиллибит психологическое тестирование ааһаллара булгуччулаах. Ол курдук тестирование туһунан кэпсээтэххэ, сүрүн болҕомтобутун биһи киһи стрессоустойчиваһын, тревожнаһын, аутоагрессивнай быһыытын уонна өй-мэйии үлэтин көрөбүт. Ол түмүгүнэн биһи түөрт категория араарабыт. Бастакы иккис категорияны ааспыт дьон сразу ылабыт үлэҕэ. Онтон үһүс категорияны ааспыт дьон туох салайааччы отряд салайааччыта баһарар ыларын ылбатын кини эппиэтинэһигэр. Онтон төрдүс категорияны ааспыт дьон кандидаттарга уже сүбэлээбэппит ыларга. Ол нучылы эттэхэ не рекомендуется. Онтон билиҥҥи туругунан эһиэхэ төһө үлэһиттээххитий? Билиҥҥи туругунан отон штатпыт 2-тыһыынча онтон 79 аһаҕас вакансиялаахпыт. Үксүгэр хоту улуустарынан тахсаллар. Ото бу Дьокуускай куоракка үлэлиэм баҕарар дьоҥҥо, холобура, манна Дьокуускайга үлэлииргэ миэстэ баар дуу? Манна Дьокуускай куоракка билигин суох. Оттон бу куоракка вакансиялар таҕыслар да аразу сабыллан иһэллэр. Онтон ити орто анал үөрэҕи бүтэрбит дьон баар буолаллар дьэ. Кинилэр били үрдэтинэр иҥин санаалаах буолуохтарын сөп. Эһиги бу тэрилтэҕит суотугар үрдэтинии программа. Оннук үрдэтинии программа бар. Биһиги үлэһиттэрбит холобура орто үөрэхтээх дьоннор киирэллэр. Ити караул салайааччыта эҥин биһиэхэ киирэн баран тэрилтэ суотугар үөрэнэ барыан сөп. Ону таһынан үөрэҕэр барар проездтары төлөнөр, барара кэлэрэ. Онно сылын ахсын биһиэхэ араһаны программалар бааллар. Повышение квалификации, араһаны курстара аһаллар. Холобура, суоппардар бу категориялаахтар караул салайааччылара. Инникитин холобура ыс категориялыктарын иин баара буоллахтарына биһи тэрилтэбит ону төлүүр. Ону үөрэхтэрэ кытта договор түһэрсэн онно ыс категорияны ылаллар. Өйүүр, үлэһиттэрин өйүүр, өйдүүр тэрилтэ баара олус үчүгэй буоллаҕа дии. Онтон эһиги баарынай сулууспаҕа үлэлиир дьон хайдах сынньалаҥҥытын атаараҕытый? Холобура, тэрилтэнэн бары бииргэ ханна эмит баран оонньоон, көрүлээн, сынньанан оннук атаарар буолуохтааххыт. Коллективнай манык туох эмит түмсүү диэби курдук баар дии. Оннук түмсүү баар. Оннук сылын ахсын ити баһаарынай пожарная охрана Якутии бырааһынньыгар бараммыт бэйэбит аппарат управлениенан, районнарбытынан эҥин иһин биир бары баран бырааһынньыкпытын көрсөбүт. Бу год труда буолбутугар районнарбыт бэйэлэрэ эмиэ бэйэлэрин истэригэр озеленение булбута, Ньурбаҕа холобура. Бу ый саҕаланыыта Намҥа пожарныйдар бэйэлэрин икки ардыларын күрэхтэһии тэрийэллэр. Инник тэрээһиннэр тэрээһиннэр үксүн буолаллар ый аайы, улуус аайы. Онтон чэ хамнас чааһыгар киирдэххэ, хамнаскыт төһөнүй? Ата хамнас туһунан эттэххэ, бүгүҥҥү туругунан үрдүү турар диэххэ сөп. Холобур, муус устар бастыы күнүттэн алта сылы үс бырыһын үрдээтэ. Онтон туох эмит льгота гин диэн көрүллэр үлэһиттэргэ? Льготалар бааллар. Биһиги трудовой кодексын үлэлиибит билигин. Ол трудовой кодекска ыйыллыбыт льготалар барыта биһиэхэ бааллар. Ол биһиэхэ үлэһиттэрбитигэр барытыгар тарҕанар. Ону таһынан коллективный договорбутунан Үлэһиттэрбит оҕолоро холобура үөрэнэллэр студионнар ди. Ол кинилэр үөрэхтэригэр барар, эбэтэр кэлэр проездтарын төлүүбүт. Онно билигин тэрилтэбит үлэ ыыта турар. Федеральный тэрилтэлэр кытта льготалара барыта тэҥ буоларын курдук. Холобура ити оскуолаҕа оҕолор киирэһэннэрэ, бастакы очередь көрөллөр ону, дьыссаакка киирэллэрэ, балыһаҕа көрдөрөллөрө, барыта оннук үлэ бара турар. Хамнас кэмэйинчэ чопчу этэр хайдах эрэ табыгаһа суох буолуо баҕар, ол гынан баран оттон бу маннык ыйытыахха. Бу маннык хамнаһынан мин бэйэм оҕолорбун, кэргэммин уонна өссө ипотекаҕа киирэн уопсайынан бэйэбин толору хааччыйыахпын сөп дуо? Уопсайынан оннукка эппиэттиир хамнаста. Толору хааччыйыаххытын сөп. Биһиги үлэһиттэрбит үксэ барыта эр дьоннор, бары ыаллаахтар, дьиэ кэргэннээхтэр, оҕолордоохтор. Оттон үлэлии дьаллар. Хамнастара даҕаны үчүгэй. 2830 штаттан 79 вакансия Үчүгэй Үлэлии дьаллар. Онтон үлэһиттэргэ били өр сылларга өр сыл үлэлээбит үлэһиттэр карьерный рост диэн бар дии холобура хас биирдии тэрилтэҕэ оннук эһиэхэ тахсыахтарын сөп дуо? Оннук тахсар карьерный рост диэн биһиэхэ баар. Холобура ити хас оройуон аайы отрядтар бааллар. Отряд государственной противопожарной службы Республики Саха-Якутия диэн буолар. Ол онно тухтар бааллар. Холобура баһаарныйын үлэлии киирэллэр. Онно этэрээт салайааччылара буолаллар карьерный Оны түргэн баҕайытык аадырыспытын ханатыахха олох кылгастык. Биһиги Дьокуускай куоракка барбыт, Каландаришвили 36 дьиэтэ, отдел кадров 2 этээс 216 нөмердээх кабинекка барбыт. Билсэр нөмергит 507 098 507 099. Олус үчүгэй, дьэ, баһаарынай сулууспаҕа үлэлиэн баҕалаахтар бу нүөмэргэ эрийиҥ, бу аадырыска тиийиҥ диэн эһиэхэ бэйэбит сэмэй ыҥырыыбытын тиэрдэбит. Кыргыттарга баһастарда кэлэн биһиэхэ ыалдьытаабыкытыгар махтанабыт. Күҥҥүт ситиһиилээх аһарыгар. Эһиэхэ эмиэ баһыыбаларыҥ. Дьокуускай куорат Таала күөлүгэр оҕо аймах мустан оҥорон таһаарбыт дьоҕус устар аалларын көрдөрдүлэр, күрэхтэһэн да ыллылар. Бу бэрт интэриэһинэй тэрээһини техническэй спорт көрүҥэр ыытыллар күрэх түмүктүүр түһүмэҕин быһыытынан ыыттылар. Манна Дьокуускай куораттан итиэннэ хас да улуустан хамаандалар кытыннылар. Оҕолор оҥорон таһаарбыт дьоҕус яхталарын, катамараннарын хас да көрүҥҥэ арааран күрэхтэһиннэрдилэр. Биһи Бүлүүттэн кэлээччибит эбии үөрэхтээһин техническэй кииниттэн хамаандабыт настроя үчүгэй, уолаттар бэйэлэрэ уверенныйдар кэллэ, тоһуолбут уһун киэҥ буолла. Этэҥҥэ барыта. Үс көрүҥҥэ кыттабыт катамаран, катер радиоуправляемый уонна яхта самодельный диэн көрүҥҥэ. Бэс ыйыттан республика үрдүнэн үгүс лааҕыр үлэтин саҕалаата. Дьокуускайга оҕо дыбарыаһын иһинэн үлэлиир «Фантазия» лааҕыр быйыл сайын уопсайа үс сүүсчэкэ оҕону сынньатыа. Ону сэргэ лааҕыр баһаатайдара араас программаны, ол иһигэр оҕо дьоҕурун сайыннарар тэрээһиннэри ыытыахтара, омук тылыгар үөрэтиэхтэрэ, спортка да уһуйуохтара. Оҕо сынньалаҥын туһалаахтык атаарарын туһугар телефона суох диэн акцияны ыыталлар. Онон оҕо гаджекка аралдьыйбакка, болҕомтотун туһалаах, көдьүүстээх дьарыкка хатыаҕа. Үөрэх дьылыгар бэс ыйын маҥнайгы күнүттэн биһиги үлэбитин саҕалаабыппыт, номнуо тута оҕо оҕо көмүскэлин күнүн бырааһынньыктаабыппыт. Биһиги лааҕырбытыгар 302 оҕо бу сайынын туһалаахтык сынньаныы диэммит комплекснай программабытын бэлэмнээммит, номнуо заявкалары барытын обработкаламмыт, үлэбитин саҕалаабыппыт төрдүс күммүт. Быт биир сезоннаах, ол сезоммут хүрбэ биир күннээх, бэс ыйын маҥнайгы күнүттэн бэс ыйын хүрбэһиттэ күнүгэр дылы оҕолор сайдыахтара, үөрэниэхтэрэ уонна чэбдигирдиэхтэрэ. Дьокуускайга баар Юнармия дьиэтэ дойду үрдүнэн биэс бастыҥ үлэлээх тэрилтэ ахсааныгар киирдэ. Наҕарааданы Москва уобалаһыгар ыытыллыбыт Юнармия семья диэн форумҥа туттардылар. Онно уопсайа 600-тэн тахса кыттааччы дойду 84 регионуттан муһунна. Күн бүгүн ыччаты дойдуну таптыырга уһуйар тэрилтэ Хүрбэ бэһис уонна үһүс нөмэрдээх киин куорат оскуолаларыгар икки анал кылааһы арыйан 900-тэн тахса оҕону хабар. Горнай Маҕараһыгар иккис төгүлүн Одуну Фест диэн тэрээһини ыыттылар. Республикатааҕы фестиваль Саха сирин бастыҥ общественнай түмсүүлэрин, түөлбэ активистарын, ситим сайдыы кииннэрин бастыҥнарын түмтэ. Общественнай көҕүлээһин нэһилиэктэр сайдыыларыгар киэҥ кэскиллээх кэпсэтии таҕыста. Мустубут дьон нэһилиэктэр сайдыыларын саҥа көрүҥнэрин уонна ньымаларын дьүүллэстилэр. Ол иһигэр дьону биир сомоҕо буолууга, саҥаны айыыга этиллибит санаалары резолюцияҕа киллэрдилэр. Кэрэхсэбиллээх баҕайы бу ыччаттарга, бу дэриэбинэ тыа олохтоохторугар Тугу биэрэр. Элбэх аартыктары арыйар дии саныыбын. Холобура, бэйэтэ иһигэр тугу да кычыкылана сылдьар киһи, тугу да гыныан, кинини эрэ билсиэн, тугу да көрүөн баҕарар киһиэхэ олох улахан баартыктары арыйар буолла дии. Үүммүт күн үтүө түмүктээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Бу курдук биһиги сарсыардааҥы республикабыт сүрүн сонуннарын иһиттибит, көтүтэн кэбиспит буоллаххытына як сүрбэтэ .ру, НВК онлайн итиэннэ телеграм-ханаалбытыгар киирэн сиһилии көрөөрүн. Онтон билигин үгүс көрөөччүлэрбит сарсыардааҥы аһылыктарын аһыы олорор буолуохтаахтар. Эһиэхэ биһиги биэриибит аатыттан итии истинэ эҕэрдэ. Онтон дьэ хас биирдии киһиэхэ балык олус туһалаах уонна витаминнээҕин билэбиттии. Биһиги бу балыктары бэҕэһээ биэриибитигэр кэлбит балыктары амсайдым ээ. Амсайан көрөн бараммын ынырык минньигэс эбит. Сыата, амтана олох ураты, сип-сибиэһэй. Онтон эн амсайдын? Туох Мин эмиэ амсайан көрбүтүм олус үчүгэй балыктар. Бэйэм дьигинэн балыгын аһаа сиэччим хуохына баран бу балыктары иһэн баран хадара балыгы сиэхпин баҕардым диэхпин. Ахтан баран сиэтэххэ Хадара ахтылҕаннаах соҕус аспын сиэбиппин хадара усынан бэйэм туругум даҕаны оннук этитэр быһалаах. Онтон дьэ чахчы да айылҕа аһа үөлэ манна баар эбитти. Уомул, чыр, собо, күндүүпкэ, быйыт уонна сыалаах таба этэ. Кладовая Севера маҕаһыыҥҥа сыл эргиччи атыыланар. Маалай базар атыы-эргиэн киинэ Ленин болуоссатын кэннинэн Кондрак мед дьиэтин аттыгар турар Киров уулуссатын 12 дробь 1 нүөмэригэр куорат килбэйэр киинигэр маннык төрүт аспыт амтаннааҕа уонна сөбүгэр сыанаҕа атыыланар. Балык остуол мааны аһа чугас дьоҥутугар кэһии бастыҥа буоларас. Күндү көрөөччүлэр айылҕаттан кэлэр аһы аһааҥ, доруобай, чөл чэгиэн буолуҥ. Онон күндү көрөөччүлэрбит, бу Кладовая Севера маҕаһыыҥҥа эһиги тиийэҥҥит, олус үчүгэй таба этин итиэннэ балык арааһын эһиги атыылаһаҥҥыт күннээҕи аһылыккытыгар сиэн диэммит сүбэлиибит. Күндү көрөөччүлэр, онтон санатабыт, биһиги Дьокуускай куораппытыгар спартакиада буола турар. Ол спартакиада чааһыгар билигин киирэбит. Онтон бу оҕо спартакиадата, спорт спартакиадата буолла, бука барыбытыгар өрөспүүбүлүкэҕэ бырааһынньык курдук буолар буоллаҕа дии. Бүгүн киэһэ бу үөрүүлээх арыллыыта буолар. Манна бу туһунан сырдата хайдах барыай, кимнээх кыттыахтарай, мин биир идэлээҕим Аскалон олус үчүгэй материал бэлэмнээтэ, итиэнэ Дая Барашкова бэлэмнээбит материалыттан сиһилии билсиэххэ. Дьокуускайдааҕы Туймаада стадион Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр физкультурнай уонна спортивнай хамсааһыны төрүттээччи Николай Николаевич Тарскай аатын сүгэр. Урут-уруккаттан бу сиргэ араас хабааннаах тэрээһиннэр ыытыллан кэлбиттэрэ. Спорду таптааччыларга, спорду сэҥээрээччилэргэ бу кырдьык ытык сир диэтэхпинэ бука алҕаһаабатым буолуо. Бу киэҥ түһүлгэҕэ бүгүн киэһэ Саха Өрөспүүбүлүкэтин оскуола саастаах үөрэнээччилэрин спартакиадатын үөрүүлээх арыллыыта буолаары турар. Хас да күн инниттэн стадион ис-тас дьүһүнүн тупсарыы, күүтүүлээх спорт бырааһынньыгын бука бары кыттааччыларын, ыалдьыттарын көрсүүгэ бэлэмнэнии үлэтэ тэтимнээхтик ыытыллар. Бэлэмнэнии саамай үгэннээн турар кэмигэр кэлэн турабыт Туймаада стадиоҥҥа. Көрөрбүт курдук бу комментатордар, ол эбэтэр диктордар бэйэлэрин тиэкистэрин чочуйан туран ааҕаллар. Бу, биллэн турар, улахан эппиэтинэс. Кырдьыга да оннук, маннык хабааннаах тэрээһин буолбатаҕа бэлиэр 5 сыл буолбут. Арыллыы сиэрэ-туома ханнык баҕар спортивнай күрэхтэһиигэ улахан суолталаах уонна үрдүк таһымы ирдиир. Бүгүҥҥү арыллыыга өрөспүүбүлүкэ бары муннугуттан бастыҥ оҕо ансаамбыллара, үҥкүү бөлөхтөрө мустубуттар. Култуура салаатын бары кэриэтэ тэрилтэлэрэ көхтөөх кыттыыны ылаллар. Барыта 300-тэн тахса оҕо. Онтон сүрүн тэрийэр үлэни Саха сирин кэнчээри ыччата өрөспүүбүлүкэтээҕи тирэх киин ыытар. Сценарий өттүгэр бу спартакиада торжественнай открытиетын уонна закрытиетын биир центр испитинэн бэйэбит оттон отделлар бары көмөлөөн оҥордубут уонна биһиги министерствобыт. Тэрээһин биир бэлиэ булгуччулаах сиэрэ-туома Российскай Федерация уонна Саха Республикатын өрөгөй ырыаларын толоруу буолар. Бу үрдүк чиэскэ Уус Алдан улууһуттан Кэнчээри Российскай Федерация үтүөлээх оҕо образцовай кэлэктиибэ тиксибит. Юные Якутия диэн тэрилтэ баар. Ол тэрилтэ буолларына сыл аайы биһиэхэ олорго главная песня Родины диэн конкурс ыталлар. Мына музыка для всех диэн проегынан. Онно биһиги былырыын аҕыс сыллаах музыка проегынан ыытыллыбыт конкурстарга бартыгар кыайан кэлбиппит гран-при. Ол быһыытынан биһигини ыҥырдылар. Арыллыы биир саамай долгутуулаах чааһа Спартакиада уотун стадион чыпчаалыгар уматыы, факел төбөтүгэр кытыаста умайар төлөнү Сахабыт сирин киэн туттар спортсменнара, аан дойду таһымнаах чемпионнар, олимпийскай, паралимпийскай оонньуулар араас кэмнээҕи призердара илииттэн илиигэ бэрсиһэн бу түһүлгэҕэ киллэриэхтэрэ. Олор истэригэр Олимпиада үрүҥ көмүс призера Александр Иванов, Олимпиада боруонса призера Георгий Балакшин, чэпчэки атлетикаҕа аан дойду кылаастаах спорт маастара Сардана Трофимова, Паралимпиада икки төгүллээх боруонса призера Степанида Артахинова бааллар. Мин былааным бу маннык улахан тэрээһиҥҥэ уот биэрэрбиттэн наһааттан долгуйабын, онно былаанынан үөрэбин даҕаны дии маннык оҕолорго үчүгэй баҕайы мероприятие буолар. Даҕатан эттэххэ, спартакиада уотун күнүс икки чааска Арчы дьиэтигэр саха төрүт үгэһин, сиэрин-туомун тутуһан алгыс түһэрэн уматыахтара. Ол кэнниттэн төлөннөөх факел куорат устун эстафетаҕа турунуоҕа. Үөрүүлээх арыллыыны бүгүн киэһэ биһиги ханаалбытыгар көтүппэккэ көрүҥ. Аскалон Семенов, Андрей Лазарев, Александр Колмогоров, Саҥа күн. Оҕо спартакиадата үөрүүлээх аһыллыытын репетициятын буола турарын көрөбүт. Үлэ күөстүөр турар киэһэ манна оҕо ырыа үҥкүү ансамбллара кыттыыны ылыахтара. Бу киэһэ Кындыкаан оҕо этнокробатическай академия үөрэнээччилэрэ алталарыттан уон биирдэригэр диэри саастаах оҕолор үөрүүлээх арыллыыга акробатика элеменнээх спортивнай үҥкүүлэринэн кыттыыны ылыахтара. Академия тэриллибитэ саҥа үс сыла буолла. Барыта 104 оҕо дьарыктанар. Кындыкаан сөбүлүүгүн? Сөбүлүүбүн. Манна тугу-тугунаҕытый, хайда дьарыктанаҕытый? Биһиги мостигы хайыыбыт уонна двойные прыжки хайыыбыт. Маннык улахан тэрээһиҥҥэ маҥнайгы кыттыылара буоларын салайааччы Лена Ылахова бэлиэтээтэ. Бу бастакы улахан маннык мероприятие кыттабыт стадиоҥҥа. Бүгүн олох долгуйа күүтэбит кыттарбытын уонна хатаныа диэн эрэнэбит. Бу оҕо бырааһынньыга бу пандемиян кэнниттэн улахан маннык буолбатаҕа, ол иһин барта наһаа үчүгэй ааһарыгар баҕарабын мин. Оҕолор үөрэ-көтө күүтэллэр. Оденьте, пожалуйста, все. Итиэннэ Хатас орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ икки нэдиэлэ устата бэлэмнэнэн Давид Тухманов музыкатыгар, Роберт Рождественскай тылларыгар «Родина моя» диэн ырыаны бэлэх уунуохтара. Солист сэттис кылаас үөрэнээччитэ Сулустан Копырин, салайааччы Татьяна Окорокова. Биһиги бүгүн киэһэ республиканскай оҕолорго аналлаах спартакиада аһыллыытыгар ыллыыбыт. Бу оҕолор Тускул култуура киинигэр ырыа куруһуогар дьарыктаналлар. Улахан бөлөх Кэрэли вокальный ансамбл уонна кырачааннар Күн Ко вокальный ансамбл оҕолоро. Бу маннык тэрээһиҥҥэ били аан маҥнайгытын кыттабыт стадиоҥҥа. Отон он таһынан биһиги куоракка ыытыллар араас площадкаларга били туохта театрдарга эн кыттааччыбыт. Спартакиада кыттааччыларыгар ситиһиини, кыайыыны! Оттон Дьокуускайдааҕы педагогическай колледж физкультураҕа салаатын устудьуоннара үгүс тэрээһиҥҥэ үлэлээбит киэҥ уопуттаах волонтердар спартакиада былаһын устата үлэлиэхтэрэ. Быйылгы күрэхтэһии бэлиэтин Бэдэр кыыл сэбэрэтин колледж иккис кууруһун устудьуона Айсен Афанасьев көрдөрүөҕэ. Кыттааччылары, оҕолору көрсөргө бэлэмҥин? Бэлэммин, аха. Эйигин хайда талбыттарай? Хайда манна бу бэдэр символа буолан хаалдын? Мин студеннар ааттарыттан волонтердуу кэлбиппэр миигин улахан туох диэннэр талан ылбыттара бээлэрэ. Быйылгы үөрэнээччилэр спартакиадалара 2017 сылтан буолбакка гынан баран бу саҥа буолан эрэр. Ол иһин волонтердар үлэлэрэ олус эппиэттээх. Бу спартакиада тэрээһинигэр оҕолор кыттааччылары координациялыырга, салайарга биһиэхэ биоһон педагогическай колледж устудьуоннара кэлэн көмөлөһө сылдьаллар. Кинилэр сүрүн соруктара оҕолор хайдах хааман киирэллэрин, ханан киирэллэрин, тахсалларын, оҕолор бэлэмнээх буолалларын, парад хайдах ааһарын ыытарга сүрүн көмөлөһөөччүлэрбит буолаллар. Кинилэртэн тутулуктаах уопсай спартакиада настроениета, хаамыыта. Сыл биир саамай күүтүүлээх тэрээһинэ оскуола оҕолорун спартакиадатын үөрүүлээх арыллыыта Туймаада стадиоҥҥа Саха сирин дьонун-сэргэтин түмэ тардыаҕа. Оҕо саас дьоллоох күнүн туоһута күөн күрэс уонна үөрүү бырааһынньыга бу күнтэн саҕаланан биир нэдиэлэ устата барыаҕа. Бары кыттааччыларга ситиһиини, кыайыыны, дьулууру баҕарабыт. Дая Барашкова, Александр Холмогоров, Андрей Лазарев, Катерина Азарова. Саҥа күн. Ону тэҥэ бүгүҥҥэттэн күрэстэр саҕаланаллар бары көрүҥнэргэ. Сорох ыраах улуустар күн бүгүҥҥээҥи диэри кэлитэлээтилэр. Арктика улуустарыттан улуус элбэх хамаанда кэллэ. Оннуттан биһиги биир идэлээхпит Сардана Худагизова хоту улуустары, ол эбэтэр Өлөөн уонна Булуҥ хамаандаларын кытта көрүстэ. Өлөөннөр Булуҥнар самолетунан айаннаан кэлэн билигин Бүлүү суолугар баар коррекционнай оскуолаҕа түһэн сыталлар. Бэлэмнэрэ үчүгэй, күүстэригэр-кыахтарыгар эрэллээхтэр. Бу күннэргэ киин куораппыт уулуссалара дьэрэкээн дьүһүннээх биир тэҥ спортивнай таҥастаах оҕолорунан туола түстэ. Бүгүҥҥэттэн үөрэх министиэрстибэтин уонна спорт министиэрстибэтин көҕүлээһиннэринэн ыытыллар Оскуола оҕолорун спартакиадатын түмүктүүр түһүмэҕин күрэхтэрэ саҕаланаллар. Ыраах Булуҥ улууһуттан Маша Попова дьоллоох Дьокуускай куоракка аан бастакы улахан күрэхтэһиитэ. Ханнык көрүҥҥэ киирсэҕиний? Легкий атлетикаҕа киирсэбин, сүүрүүгэ, охсааһынга, туохха. Теннискэ барбым. Бэйэҕин баҕараргыттан, онно бэйэҕин выносливый булуохтааххын, бэйэҕэр сыал туруоруохтааххын, онно ол сыалга баран иһиэхтээххин, онно барыта табыллыан иһиэҕэ. Соперниктарбытын ынырык туохтаахтар, кыахтаахтар, элбэх баайалар, наһаа аҕыйах курдук буолбатахтар, буолнайдар. Ыарахан, биир хаалсыбаппын диэххэ сөп. Муус устар ыйга Хүрбэ сэттис төгүлүн ыытыллыбыт Хоту дойду оҕолорун оонньууларын түмүгүнэн Булуҥ улууһун хамаандатыгар киирэр спортсмен оҕолор сүүмэрдэммиттэрэ. Барыта уон оҕо, икки тренер, биир бэрэстэбиитэл буолан хамаанда тэринэн кэлэн, Өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн ыытыллар киэҥ хабааннаах күрэхтэһии түмүктүүр түһүмэҕин бары кэриэтэ көрүҥнэригэр кыттыыны ылыахтара. Ата би эрэлбиттэн барылытыгыр бу. Бартер достойно кыттыахха наада, бэйэбитин көрдөрүөхпүт наада, хоту улуустар биһи баарбыт диэн. То би основно барта тоха легкая атлетика уурна кэлбиппит. Икки тус икки тустук уолтардахпыт. Вот онтон 29 29 мая көтөн кэлбиттэрэ оҕолор. Онтон билим күрэхтэһэбинэ хаалымыттара тоққа ну старт курдук биэриппит тоққа Северный многоборье города Якутска. Онно биир кыспыт абсолютный чемпион буолбута. Онно биир кыспыт иккис место буолбута. Онно уолбут станыга иккис место буолбута куобахха. Мы команда Раз, два, три, Олунньу ыйтан үс түһүмэҕинэн ыытыллыбыт үөрэнээччилэр спартакиадалара бу түмүктүүр түһүмэҕэ буолар. Манна Өлөөн улууһуттан саамай элбэх кыттааччылаах хамаанда тиийэн кэллэ. Бу хамаанда үөрэнээччилэр, кыттааччылар ханнык көрүҥнэргэ кыттыахтарын билигин биһиэхэ улуус бэрэстэбиитэлэ Ия Прокопьевна билиһиннэриэҕэ. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Күндү Саха сирин олохтоохторо, Өлөөнтөн сылдьар дьоммутугар Өлөөн хамаандатын аатыттан итии-истиҥ эҕэрдэни ыытабыт. Ия Прокопьевна, эһиги ханнык көрүҥнэргэ кыттыаххытый, оҕолору хайдах бэлэмнээн кэллигитий? Ото биһиги олунньу ыйтан көрүҥнэргэ барытыгар кыттан кэллибит. Аха, иһин бэйэбит кыахпытынан кытынныбыт дии саныыбыт. Билигин бу буолаары турар бүтэһик түмэхпитигэр буолаары турар спартакиада, нууччалыы эттэххэ спортивные якутяне диэн оҕолор спартакиадаларын кытта баскетболга, чэпчэки атлетикаҕа, бадминтоҥҥа, туох баар көрүҥҥэ барытыгар кытта кэллибит. Өлөөн улууһун хамаандатыгар түөрт нэһилиэк барыта хабыллан, 35 оҕо сүүмэрдэнэн, өрөспүүбүлүкэ быһыйдарын, сымсаларын кытта күөн көрсүөхтэрэ. Спартакиадаҕа Дьэлиҥдэ, Ээйик, Харыйалаах уонна Өлөөн оскуолаларын бэһистэн ахсыс кылааска диэри үөрэнээччилэрэ, ону тэҥэ сэттэ тренер ааттаан-суоллаан кэллилэр. Өлөөн орто оскуолатын үөрэнээччитэ Гена Иванов шахматынан бастакы кылаастан үлүһүйэн дьарыктанар. Өй уонна логика. Терпеливый игин өйдөөх, күүтэр, убастыыр противнигин. Телефоммар туох кэлсибитим? Приложение онно ньудьу бэлэмнэнэбин атын атын оҕолору кытта ньудьу атын туохтартан куораттартан. Эн бу күрэхтэһииттэн тугу күүтэҕиний? Кыайыыны. Оскуола саастаах оҕолор спартакиадаларын улахан түһүлгэтигэр өрөспүүбүлүкэ бары муннугуттан күүстээхтэр, быһыйдар талыллан кэлэн нэдиэлэ устата кыахтарын холонуохтара. Бу түһүмэх түмүгүнэн эһилги Азия оҕолоро оонньууларга кыттар ааттар биллиэхтэрэ. Суолларын-иистэрин аахсыбакка, ороскуоттарын уйунан, хоту улуустартан кэлбит хамаандалар кыттыылаахтарыгар бу күрэх инникигэ эрэли, элбэх умнуллубат чаҕылхай түгэннэри биэриэхтин. Сардаана Худогизова, Александр Колмогоров, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьэ бу курдук Өлөөн Булун улууһуттан кыттааччылар киин куораты булбуттар, онтон Анаабыр улууһун хамаандатын оҕолоро аҥара 12 оҕо бу көтөр балаһа ууга баран кыайан кэлбэккэ олороллор. Онтон 100% Нам улууһун хамаандата кэлэннэр кэлбиттэр. Билигин биһиги биир идэлээхпит бу хамаанда туһунан сиһилии сырдатар. Нам улууһун хамаандата Дьокуускайдааҕы педагогическай колледж уопсайыгар кэлэн түстүлэр уонна тиэргэннэригэр үрдээх үчүгэй бу көрүгү курдук футболлуур поле баар. Кинилэр кэлээт сынньана түһэн аһаан баран билигин разминкалана сылдьаллар. Ол кэннэ сарсыҥҥаттан күүстээх күрэхтэһиилэр саҕаланаллар. Нам улууһуттан барыта аҕуһан биир үөрэнээччи 18 тренер састааптаах делегация Кут-сүр бөҕөргүүр дьиэтин үһүс мэндиэмэнигэр түстүлэр. Оҕолор олорор условияларын сөбүлээбиттэр, хосторго үстүү-түөртүү буолан сыталлар. Уопсай дьиэ буолан толору хааччыллыылаах. Уопсайбыт үчүгэй. Бу дом да барыта ийэм болар. Бэйэм үөрэнэ сылдьан олорбут уопсайым болар. Аха, сөбүлээтим. Мына кэлэхпиттэн ороммут хымнаҕас, туохтар барыта ырастар, ас үчүгэй. Мына туох барыта бар диэххэ сөп. Нам улууһун чиэһин көмүскүүр эдэр спортсменнар үс автобуһунан айаннаан кэллилэр. Дойдуларыгар стадиоҥҥа улуус баһылыга ситиһиини баҕаран атаарда. Алгысчыт алгыс тылларын этэн сиэр-туом ыытта, тоҥолохтон ылсыһан оһуохайдаан күүс-уох ылан күрэххэ 100% бэлэм кэллилэр. Нам улууһуттан чэпчэки атлетикаҕа 15 оҕо кыттар. Бары дистанцияларын арыстан тураллар, иккилии көрүҥҥэ кыттыахтара. 100 метреттэн 3 километрга ыллы, он эстафета сахалыы ыстаныыга кыттыахтара. Нам улууһун гимназиятын сэттис кылааһын үөрэнээччитэ Лида Никольская балаҕан ыйыттан утумнаахтык дьарыктанан, үгүс күрэхтэһиилэргэ кыттан, хотторуу аһыытын этинэн-хаанынан билбит, кыайыыга дьулуурдаах кыыс күүстээх сүүмэрдээһини ааһан кэлбит. Сөбүлээбитим, аны күрэхтэһии бөҕөнү ааспыппыт. Ытааһын саҥааһын быһынан, аны миэстэлэспэт этим, наар кыһырар этим, тренербар типа все дьарыктанан бүттүм мин диэппайым. Оннук буолар этэ, потом последнее время суббота тоох чемпионат республики буолбута ол миэстэлэспитим, аны тренерим тоох диэн ыйпыта. Хайааны барыга хамараан да диэн ыйпыта. Ол хадьар сөбүлээспин. Сентябрьтан дьарыктанам быһылга. Лида тренера Николай Афанасьевич кылааһыттан спартакиадаҕа 22 оҕоттон иккиэ буолан кытталлар. Санаата күүстээх, бэлэмнэниитэ үчүгэй эрээри, долгуйуу син биир бар диэн кэпсиир. Республиканан эмиэ кытта сылдьыбытым, только бу уже саамай улахан күрэхтэһиим буолар. Долгуйаҕын? Пока аны долгуйбаппын. Анараатах тоха манеж партиям баран долгуйан хаалырым. Маннык тиилэр билим ким эрэ ыстанар, уонна Никольская готовится дииллэр, онно уже тоҕ бар волнением бартатахха, өрө тыынабын, хайыбын, хайтылыбын, бэйэм хадара киирэн турунабын. Намнар биһиги билиммит! Нам улууһун эдэр спортсменнара финалга тоҕус спорт көрүҥэр күрэхтэһиэхтэрэ. Ол курдук баскетбол, үс төгүл үс, бокса, көҥүл тустуу, чэпчэки атлетика, остуол тенниһэ, булдьаннан ытыы, классическай ох сааннан ытыы, саахымат, бадминтон. Оҕолор дьарыктара үчүгэй, кыайыыга эрэллээхтэр. Дьулус Иванов, Андрей Лазарев, Катерина Азарова, Дьокуускай. Өскөтүн компьютер оонньуутун көннөрү арылдьыйа дии саныыр эбит буоллахытына, улаханнык сыыһаҕыт. Бу маннык көрүҥҥэ оонньуур киһи спортсмен диэн ааттанар. Көннөрү спортсмен буолбакка, киберспортсмен диэн. Аан дойду үрдүнэн Арассыыйа маҥнайгынан киберспорта дьиҥнээх спорт көрүҥүнэн 2001 сыллаахха ылыммыта. Билиҥҥи туругунан көмпүүтэр оонньуулара улахан аҥара бары успуорт көрүҥэр киирсэллэр. Ол эбэтэр тэҥҥэ хас да көрүҥҥэ сайдыахха сөп. Өрөспүүбүлүкэҕэ билиҥҥи туругунан үгүс ыччат Dota уонна Counter-Strike диэн оонньуулары ордорор эбит. Биһиги холобура Саха Саха федерациябыт уостанан, ну, Россия даҕаны хааммыт үксүн үрдүк көрдүүлэргэ турар. Холобура, улахан күрэх бар. Школьная лига, студенческая лига, чемпионат России, Кубок России. Ол уже барыта тухакирин туралар. Единый календарный план планга. Вот, онтон холобура ол былырыыҥҥыга туохха школьныйга 31 школа оҕолоро хайабыттара иккис место буолбуттара Россия үрдүнэн. Бу маннык оонньуулартан киһи болҕомтото сайдар, санаата толкуйа, туттара-хаптара түргэтиир. Ол да буоллар доруобуйаҕа киһи сиһигэр, хараҕыгар куһаҕаннык дьайар. Онон сибээстээн кэнники сылларга оонньуур киһи сиһинэн көнөтүк толору өйүнэн олороругар анал кириэһилэлэри оҥорон таһаарар буоллулар. Онтон киберспортсмен хараҕа мөлтөөбөтүн туһугар күҥҥэ 2-3 чаас оонньуур. ХИФУ үһүс кууруһун устудьуона Илгэм Старкрафтка оонньуур. Уһук Илиҥҥэ Россия таһымыгар кэккэ ситиһиилэрдээх. Старкрафтин тугун билэҕит это, это стратегия реальном времени диэн. Ол холобур туох диэ тугу кытта шахматы, но иккиэн бирге тебистинге хаама-хаама тураҕа толохто толоохтук. Ону курдук ол иһин сөбүлүүр этим просто. Бэйэм шахматан дьарыктанар этим, онно Старкрафты сөбүлүүр этим. Стратегиялар именно сөбүлүүр этим. Холобура бу Старкрафт оонньоон киһи туга хайдарый? Токкуйа түргэтиир, мен Онно хайыыр киһи, ну, холобур, киһи эрдэттэн компьютерга үөрэнэр диэххэ сөп. Холобур, клавиатура уонна туох баарын билэбин уже диэххэ. Разведкалыы бардым холобур билигин. Тугум сопернигим тугуларын көрөөрүбүн. Бэлиэтээн эттэххэ, киберспорт хамаанданан эбэтэр соҕотохтуу көмпүүтэр оонньуутугар киирсии. Күрэхтэһиилэргэ оонньонор бириис хас да мөлүйүөҥҥэ тэҥ буолуон сөп. Холобура, 2019 сыллаахха Dota чемпионатыгар кыайбыт хамаанда 34 мөлүйүөнү ылбыта. Оонньууну быһа эфиргэ көрүөн баҕалаах дьон баһаам, онно 5 миллион көрөөччү биир оонньуу устата холбонон олорбута. Онтон кэнники кэмҥэ өрөспүүбүлүкэбитигэр киберспорт сайдан, быйылгы оҕо спартакиадатыгар спорт көрүҥүн быһыытынан киирдэ. Аты бу киберспорт көрүҥ доруобуйаны олох тупсарар диэн эппэппин. Ол гынан баран бу көрүҥ тоҕо киирдэ диир буоллахха, бу көрүҥҥэ доруобуйаларыгар хааччахтаах оҕо кыттар бырааптанар. Холобура барыта сүүрүү, ыстаныы, бырахсыы буолбакка олорон эрэ күрэхтэһэр. Холобура бу мин холобура доруобуйабынан хааччахтаах буоламмын төрөөбүт оскуола, үөрэммит оскуолабар, төрөөбүт улууспар бэйэм кылааппын киллэрэбин диир буоллахха диэн сыалтан доруобуйаны хааччахтаахтар кыттар бырааптаналлар. Үчүгэйдик оонньуур дьону киберспортивнай тэрилтэлэр төлөбүргэ наймылаһан араас таһымнаах күрэхтэһиилэргэ кытыннараллар. Бастыҥнартан бастыҥ оонньооччу Йохан Сунштайн биир оонньууттан 3 миллион 700 тыһыынча доллары ылар, солкуобайга көрдөххө 300 миллион. Николай Федоров, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьэ бу курдук алта сыл тохтобул кэнниттэн өссө биирдэ сөргүтүллэн быйыл бу спортивнай оонньуулары оҕолорго анаан бу нэдиэлэ устата буоларын өссө биирдэ санатабыт. Күндү көрөөччүлэрбит бу биэриилэр устата биһиэхэ эмиэ бу сюжеттэр баар буолуохтара. Күннэтэ биһиги оҕолорбут ситиһиилэрин көрүөхпүт, истиэхпит, эһиэхэ таһаарыахпыт. Буола турар спартакиадаҕа Сахабыт сирин киэн туттар спортсменнары ыалдьыттыыллар. Ол курдук СССР спордун үтүөлээх маастара, Саха СССР үтүөлээх тренерэ 1976 сыллаахха Монреаль куоракка буолбут Олимпийскай оонньуулар көҥүл тустууга үрүҥ көмүс призера Александр Иванов оҕолор спартакиадаларын туһунан тус санаатын этэр. Көрүөххэ. Оҕолор спартакиадалара буолбатаҕа хастаһыл буолла. Онтон дьэ бу быйыл Министерство образования уонна Министерство спорта холбоһуннар сүбэлэһэн восстанови гыныаҕыҥ диэн. Тоҕо диэтэххэ оҕо спордун сайыннарыыга бу спартакиада үрдээх улахан оруоллаах. Массовоска да оруоллаах уонна результат көрдөрүүгэ даҕаны. Иккиһинэн буоллаҕына, холобур, Биһиги урукку спортсменнар, ветераннар бары бу спартакиада школьников ааспыт дьоннорбут. Холобур, мин спартакиада школьников манна кыайбытым, онтон спартакиада школьников России кыайбытым, онтон спартакиада школьников Советского Союза кыайбытым. Ити биһиги стартовай туохпут буолар. Ол иһин бу оҕолорго үрдээх улахан бырааһынньык уонна үрдээх улахан эппиэттээх бары өттүнэн барытынан оҕолору түмэр. Онон буоллаҕына бу биһиги спорт хайдыытыгар хаамай улахан сүрүн оруоллаах бу күрэхтэһии буолар. Оҕолор спартакиадалара олус үрдүк таһымҥа ааһыа диэн биһиги бүк эрэллээхпит уонна санатабыт бүгүн киэһэ Туймаада стадион киэҥ уораҕайыгар үөрүүлээх арыллыыны эһиги эмиэ тиийэн көрүөххүтүн сөп. Дьэ уонна спорт бырааһынньыга саҕаламмытынан өссө төгүл бука барыгытыгар итии истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун. Саҥа күн биэрии сырдата туруоҕа. Кэрэни кэрэхсээн үтүөнүк сэтиҥ сырдыгынан сыдьаайыҥ өссө төгүл үүммүт үтүө күнүнэн бука барыгытыгар итии-истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо. Сырдыгы сыдьаайар, кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү түстүүр саҥа күн биэритигэр холбонон олороҕут. Онтон биһиги бэлиэр саҥа чааска үктэннибит. Дьокуускай Сахабыт сиригэр аҕыс чаас буолла. Күндү көрөөччүлэрбитигэр санатабыт, бүгүн ыам ыйын алтыс күнэ ханыы күн буолар. Онтон бүгүн биһиги нуучча поэппыт, драматург, прозаик, нуучча тылын төрүттэспит киһинэн биирдэстэрэ Александр Сергеевич Пушкин төрөөбүт күнэ буолар. Бу бырааһынньыгынан итиистиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит уонна оттон нуучча улуу тылынан бары даҕаны биһиги кэпсэтэбит-ипсэтэбит, бары даҕаны үөрэхтээх дьоннорбут, уонуттан маны курдук кэрэ күнүнэн өссө бука бэйэ-бэйэбит эҕэрдэлэһэн кэбиһиэххэ. Уоннаттан саҥа күн биэриигэ эһиэхэ анаан субу чааска эмиэ олус интэриэһинэй ыалдьыттар кэлиэхтэрэ. Ол курдук смарт диэн сыал-сорук туруорунар ньыма туһунан биһиэхэ биир ыалдьыппыт кэлэн кэпсиэҕэ. Дьэ ол туох эбитий? Итиэннэ бу чааска Трофим Алексеев кэриэһигэр хапсаҕай күрэһэ Бүлүүгэ буолар дии. Бүлүүгэ буолуохтаах. Ол туһунан эмиэ тустаах ыалдьыттарбыт кэлэн сырдатыахтара, кэпсэтиэхтэрэ. Онон бу чааска биһигити кытта бииргэ буолун. Уонна өссө биир ыалдьыттар биэриибит бүтэһигэр 1959 сыллаахха Дьокуускайдааҕы иккис оскуоланы бүтэрбит выпускниктар Мирнэй куораты тиийэн тутуспуттарын туһунан кинигэ тахсыбыта. Ол туһунан биһиэхэ эмиэ ыалдьыт кэлэн бэйэтин санаатын үллэстиэҕэ. Дьэ бу курдук ыалдьыттар биһиэхэ ыалдьыттыахтара, онон субучааска биһигинниин бииргэ буолуҥ. Бу түгэҥҥэ халлаан туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн күнүс 19 сүүрбэ, Илиҥир улуустарыгар сүүрбэкки сүүрбэ үс, соҕуруу улуустарга 13-14, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 14-15, Өлүөнэ ылын тардыытынан 15-16, арҕаа улуустарга 17-18 градус сылаас. Халыман-Дигир улуустарыгар 17-18, Дьааҥыга 20-21, хотугулуу-арҕаа улуустарга 6-7 градус сылаас. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 11 градус сылаас этэ, салгын баттааһына 742 миллиметргэ тэҥнэспит, күн устата куораппытыгар хотугулуу-арҕааттан сүкүндэҕэ 5-10 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ Дьокуускайга 21-23 градус сылаас буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр. Сахабыт сиригэр сүрбэ биир, сүрбэ үс градус сылаас диэни истэр төһө тоҕо үчүгэйэй, тоҕо үчүгэйэй. Биһиги самаан сайыммытыгар кэтэһиилээх, күүтүүлээх кэммитигэр үктэнэн турабыт. Дьантан билигин сахалыы сайаҕас тылынан тахсар республикабит сарсыардааҥы сонуннарыгар болҕойуох. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннары көрөҕүт. Хоту Уһук Илин уонна Сибиир сиригэр-уотугар олорор аҕыйах сааннаах төрүт омуктары өйүүр программаны кэҥэтэр туһунан ураахха дойду бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлэ Михаил Мишустин илии баттаата. Докумуоҥҥа сурулларынан муора кыылын бултаан бородууксуйаны оҥорон таһаарааччылар аныгы сылтан чэпчэтиилээх нолуокка көһүөхтэрэ. Кэлим тыа хаһаайыстыбатын нолуога хас биирдии региоҥҥа алта бырыһыантан үрдүө суохтаах. Тустаах салаа сайдарын уонна хоту үлэ миэстэтэ тахсарын туһугар маннык быһаарыыны ылыммыттар. Орто анал үөрэх кыһаларыгар абитуриеннары үөрэххэ ылаары бэлэмнэнэллэр. Быйыл бүддьүөттэн үбүлэнэр алта тыһыынча сэттэ үстэн тахса миэстэ көрүлүннэ. Мантан улахан аҥаарыгар тохсус кылаас кэнниттэн докумуоннары тутуохтара. Үлэ ырыынагар дьүөрэлээн быйыл тыа хаһаайыстыбатын техникумугар уонна промышленнай идэҕэ уһуйар кыһаларга саҥа хайысхалары эптилэр. Оттон орто анал үөрэхтэргэ ыларга кэлим экзамен түмүгүн буолбакка, аттестат түмүгүн көрөллөр. Докумуоннары бэс ыйын 15 күнүттэн хомуйан барыахтара, сүнньүнэн атырдьах ыйын 10 күнүгэр түмэн, мунньан бүтэриэхтэрэ. Оттон арай тургутуулаах идэлэр буоллахтарына 5 күн уһаан биэриэҕэ. Орто баал олус арааһынай, холобура бу куораты ылан көрдөххө олус үрдүк медицинаҕа, учуутал үөрэҕэр, оннуттан финансистарга, айтишниктарга холобура түөттэн таххайын балааччы хэп орто баал киирэргэ. Онтон холобура ити турар сириттэн мин тутулуктаах дии саныыбын. Онтон холобура куоракка буотах баар учреждениеларга холдьу Алдаҥҥа, Мирнэйгэ, Нерюнгрига, Хаандыгаҕа, Ньурбаҕа, Сунтаарга игин орто баалты үс сыл аҕыс игин буолааччы. Онон аттестат Оттон сүрүн үрдүк үөрэхтэн сүрүн атына диэн оттон ЕГЭ аата онон аттестат орто баалынан киирэллэр. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет биэнсийэлээхтэр союзтарын кытта сөбүлэҥ түһэрсэн аҕам саастаах дьону компьютер албастарыгар анал кууруһу ыытар. Бу иитинэн биэнсийэлээхтэр социальнай ситим туһатын билиэхтэрэ, судаарственнай өҥө порталыгар сайабылыанньаны хайдах толорорго үөрэниэхтэрэ. Ону сэргэ интернет нөҥүө түөкүннүүр дьоҥҥо киирэн биэрбэт туһугар баар быраабыланы хатылыахтара. Мииринэйгэ сыл бастыҥ ыала ааттанна. Ол курдук бастыҥ ыалы быһаарар конкурска дьиэ кэргэн хайдах тэриллибитин итиэннэ туох дьарыктаахтарын туһунан билиһиннэрдилэр. Ыал гиэрбэтин ойуулаан көмүскээтилэр уонна айар талааннарын итиэннэ биир моһуоннаах таҥас-сап муодатын көрдөрдүлэр. Хас биирдии ыалга анал ааты иҥэрдилэр уонна оройуон салалтата бириэмийэни туттарда. Онтон быйылгы сыл бастыҥ ыалынан Иевлевтар дьиэ кэргэн ааттаннылар. Маннык тэрээһиннэр элбэх оҕолоох, байылыат, чөл олохтоох ыаллары пропагандалыыр. Ол иһин биһиги эһиил өссө элбэх дьиэ кэргэн биһи тэрээһиннэрбитигэр кыттыа диэн эрэнэбит. Бу мероприятие спонсорынан район администрацията буолар. Бу конкурска 5 номинациялаахпыт. Онно биһиги хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ 35 тыһыынча бэлэхтиибит. Өймөкөөҥҥө ыытыллар Олоҥхо ыһыаҕын бирииһин фондата 2 мөлүйүөнтэн тахса солкуобай буолуоҕа. Ол курдук ыһыахха быыппастар, былчыҥнаахтар, дуулаҕа күүстээхтэр спорт аҕыс көрүҥэр илин-кэлин түсүһүөхтэрэ, бастыҥы быһаарыахтара. Маны сэргэ Эр бэрдэ диэн многоборьеҕа күрэҕи тэрийэн ыытыахтара. Быйылгы сүрүн тэрээһин программатын өссө ситэрэн-хоторон биэриэхтэрэ. Күрэх үксүн тойон түһүлгэҕэ буолуоҕа, онтон оҕунан ытыыны орто оскуолаҕа аэропорт былаһааккатыгар ыытыахтара. Үүммүт күнлээх хамнаска таһарылаах буолун көрсүөххэ диэри. Дьэ бу курдук сахалыы тылынан тахсар республикабыт сарсыардааҥы сонуннарын иһиттибит. Өссө төгүл күндү көрөөччүлэрбитигэр санатабыт, биһиги быһа эпииргэ үлэлиибит. Биһиэхэ эҕэрдэлэргитин, сонуннаргытын ыыта олорорун. Сибэкки оһуордаах бэс ыйа барахсан хас биирдии бэйэбитигэр күүһү-уоҕу эптин, онтон сулустар кэпсээннэрэ биһиэхэ суолдьут сулус буоллуннар. Онон дьэ инниктиэн тураммыт бу түгэҥҥэ гороскобу таһаарабыт. Кой бэлиэлээхтэр бүгүн оҕолору кытта алтыһыыттан улаханнык дуоһуйуоҥ, сыалгын-соруккун ситиһэргэ бэрт кыра хаалбыт, тохтоон хаалыма. Дууһаҕын уоскутар, ис туруккун сааһылыыр туһугар соҕотоҕун сылдьа түһэриҥ туһалаах буолуо. Оҕус бэлиэлээхтэр бүгүн олус түбүгүрүмэ, үлэ ханна да куотуо суоҕа. Быар куустан олоро да түһүөххүн сөп. Айанньыттары суолга сирэхтээх буолуҥ диэн сулустар сэрэтэллэр. Игирэлэр араас куһаҕан санааны киэр кыйда, үчүгэй эрэ ыралан, өр иитиэхтии сылдьыбыт иэйиигин олоххо киллэр, атын дьон санаатынан салайтардаххына, сыыһа үктэниэххин сөп. Араак бэлиэлээхтэр дьиэни-уоту хомунартан бүгүн олус дуоһуйуоҥ, бэл диэтэр өйдүүн-санаалыын сырдыаҥ, чэпчиэҥ. Сарсыҥҥынан олорума, бүгүн буола турары аттыгар баары кэрэхсээ. Хахай бэлиэлээхтэр бэйэҥ ис күүскүнэн хайа да уустугу туоруур кыахтааххын, бытархайга болҕомтоҕун уурума, сэниэҕин буоларга буолбакка бараама, дьоҥҥо кыраайы кыыһырыма, тыл аахсыма. Кыыс бэлиэлээхтэр биир идиэйэлээх толору өйдөһөр дьоҥҥун эрэ тутус уонна алтыс, барытыгар эппиэтинэһи бэйэҕэр ыл, кыаххын толору туһан. Ыйааһын бэлиэлээхтэр көрүн-ары барытын умун, дьыаланнан эрэ дьарыктан, оччоҕуна үлэ-хамнас, үп-харчы боппуруоһа барыта быһаарыллан хаалыа. Скорпион бэлиэлээхтэр чуҥкук олоххун сэргэхсит, саҥа дьону кытта билис, сонун үөрүйэхтэри баһылаа. Ким эрэ көмөҕө ыҥырдаҕына, сөбүлэс, бэйэҕэр элбэҕэр ыйыҥ. Охчут бэлиэлээхтэр урукку алҕастары ырыҥалаан көр, бэйэҕэр түмүк оҥоһун. Харчы боппуруоһугар кэккэ уустуктар үөскүөхтэрэ, онон харчыгын өйдөөн-дьүүллээн тутун. Чубуку бэлиэлээхтэр бүгүн чугас дьоҥҥун кытта сыһыан тыҥаан ылыан сөп, ол салгыы хайдах салаллара тус бэйэҕиттэн тутулуктаах, муударай буол. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр дьону кытта алтыһарга, кинилэри салайарга табыгастаах күн, бэл урукку тэйэн эппиккин утарар да дьон тылгын ылыныахтарын сөп. Доруобуйаны көрүнэргэ бэртээхэй күн. Балыктар чопчу былааннаах буоллаххына, элбэҕи ситиһиэҥ, ол эрээри докумуону кытта үлэҕэ табыгаһа суох кэм. Киэһэ сөбүлүүргүнэн дьарыктан. Сулустарбыт сүбэлэринэн эһиги сүрэх этэринэн, сүрэх сөбүлүүрүнэн сэргэхтик уонна олус үчүгэйдик олорун диэммит баҕа санаабытын этэбит. Онтон дьэ билигин биһиги тэттик сонуннарбытын истиэххэ. Ыам ыйыгар Саха сиригэр 844 оҕо төрөөтө, онтон 428-а уол уонна 416-та кыыс. Бу туһунан республикатааҕы ЗАГС иһитиннэрдэ. Сыл саҕаланыаҕыттан барыта 4379 оҕо төрөөбүтэ бэлиэтэннэ. 2222 уол уонна 2157 кыыс. Ыам ыйыгар төрөөбүт уолаттары ордук элбэхтэ Артем, Арылхан, Богдан, Давид, Егор, Кирилл, Константин, Лев, Марк диэн ааттаабыттар. Онтон сэдэх ааттарга Аристарх, Вадим, Валерий, Георгий, Захар, Павел, Серафим киирсэллэр. Саҥа төрөөбүт кыргыттары ордук элбэхтик Аделина, Алиса, Виктория, Ева, Ксения, Майя, Мия, София диэн ааттаатылар. Сэдэх ааттар быыстарыгар Оливия, Белла, Доминика, Зоя, Ланда, Маргарита, Римма бааллар. Быйыл Михаил Ефимович Николаев аатынан Национальнай медицина киинин оҕо онкологиятын отделениета аһыллыбыта 25 сылын бэлиэтиир. Онон сибээстээн тэрилтэ уруккуттан өйөбүл буолар «Праздник жизни» аһымал пуонданы кытта атырдьах ыйын 12 күнүгэр кыайыылаахтар бэстибээллэрэ диэн өрөспүүбүлүкэтээҕи оҕо спордун аһымал бэстибээлин тэрийэн ыытаары сылдьар. Бэстибээл онкологияттан эмтэнэ сылдьар оҕолору уонна кинилэр төрөппүттэрин түмэр, чэбдигирдэр социальнай-психологическай өттүнэн көмө буолар соруктаах. Горнай улууһун Атамай нэһилиэгин Кыайыы болуоссатыгар уопсайа 70 маһы олортулар. Акция нэһилиэк ситим уопсастыбаннай тэрилтэтин олохтоох дьаһалта көҕүлээһининэн уонна Пересечен пуондатын үбүлээһининэн тэрилиннэ. Мастары олордуу аахсыйата Ботаническай саад научнай сайдыытынан ыытыллар. Аахсыйаҕа нэһилиэк көхтөөх олохтоохторо, бастыҥ уопсастыбанньыктара, үөрэнээччилэрэ кыттыыны ыллылар. Тэттик сонуннары көрөн аастыбыт. Күнүгүрээччилэр онтон биһиги WhatsApp нөмербитигэр итиистиҥ тыллардаах илдьиттэр кэлэллэр. Ол курдук биири ааҕан иһитиннэрэрбитин көҥүллээҥ. Үтүө сарсыарда балтыбытын Туйаараны, күтүөппүтүн Васяны уол оҕоломмуккутунан ис сүрэхтэн иэйэн туран эҕэрдэлиибит. Кыра киһиэхэ бу күн сиригэр баар бары кэрэни, сырдыгы баҕарабыт Сунтаар Хаданыттан эбээҕит Розалия Матвеевна Сунтаартан, Хадантан аймахтарга диэн суруйаллар. Күндү көрөөччүлэрбит бу чааска биһиэхэ Аргыс кредит хампаанньа ыалдьыттыаҕа саҥа смарт диэн сыалы-соругу туруорунарга ньыма баар эбит. Дьэ бүгүн биһиги ол туһунан билиэхпит, истиэхпит. Биһиэхэ Ольга Петровна кэлэн бэйэтэ кэпсиэҕэ ыйытыыларгытын WhatsApp нөмербитигэр суруйа олорорун, баҕар кимиэхэ эрэ олус туһалаах тиэмэ буолуо. Билигин биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн устуудьуйабытыгар төннүөхпүт. Биһигини кытта бииргэ буолуҥ, харыс сиргэ халбарыйыман диэммит этэбит. Өссө төгүл сарсыарданан хас биирдии киһи бу орто туруу бараан дойдуга дьоллоохтук олоруон баҕарар, онтон киһи аныгы кэмҥэ дьолун бу үлэттэн, хамнастан булар. Оттон хас биирдии бэйэбитигэр харчы олус диэн наадалаах, билигин харчыта суох киһи кыайан хайдах даҕаны олорбот. Дьоттон аныгы кэмҥэ бу смарт диэн ааттаах сыалы туруорар олус үчүгэй ньыма баар эбит. Бу ньыма туһунан бу кэпсии уонна бу ньыманы сырдата биһиэхэ ыалдьыт киирэн кэллэ. Ол курдук Ольга Петровна Прокопьева Аргыс кредит бырабылыанньатын бэрэссэдээтэлэ. Үтүө сарданан, дьэ Ольга Петровна биһиэхэ хас күн аайы көрөөччүлэрбит эбиллэ тураллар, саҥаттан саҥа көрөөччүлэр бааллар. Онуоха бастан туран Аргыс кредит компания туһунан сырдат, бүгүҥҥү күҥҥэ үлэҕит хамнаскыт хайдаҕай? Аргыс кредит бу кредитный потребительский кооперативтин ааттаах буолар. Кини булаан 2014 сылтан Саха рыногар үлэлиир. Бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги 10 улууска офистардаахпыт. Сахабыт сиригэр биһиги улахан сыалы батаһаммыт үлэлиибит. Ол курдук хас биирдии Сахабыт сирин олохтооҕо кини баай дуол олохтоох буоларыгар онно кини биһи услугаларбытын туһанан, өҥөлөрбүтүн туһанан кинини хитиһэригэр баҕарабыт. Ол курдук бүгүн күҥҥэ биһиги уонтан тахха уон тыһыынчаттан тахха киһи паачыктаахпыт. Уоннаттан икки өҥөнү оҥоробут. Ол курдук биһиэхэ кэлэннэр бырыһыҥы хаччы уурдарыахтарын сөп, эбэтэр төттөрүтүн иэс ылыахтарын сөп. Бырыһыҥҥыт хаһый? Билиҥҥи күҥҥэ 11 аҥаар бырыһын. Аһаа, бу годовых. Аһаа, бу билигин былаана бэс ыйын бэс ыйын бэс ыйыгар ким диэн ааттааҕатай? Да доходно диэн ааттаах программа айан таһаардыбыт мантакайбыт 11 аҥаар бырыһын годовой ставкалаах бу манна алта ыйтан 13 ыйга диэри тэттик баҕа санааҕа киһи хаччытын мунньан таһаарына уонна эбии дохуот алын сөп. Дьэ бу смарт диэни маарыҥҥаттан быһа истэбин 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 Тугуй уонна дьэ олох диэн да? өйдүөхпүн баҕарабын дьэ тугуй бу диэн. Ото бу билигин аҕай кэпсэппиппит эфир хаалынын аҕай иннигэр бу бириэмэбит наһаа түргэнник барар дии. Бу бу хаҥа жыл курдук это билигин маннык кынныбыт уже хайым буолан хаалбыт уже бу ыахпыт чугаһаабыт ол иһин бу киһи олоҕо түргэн баайтык барар эбит. Ону онно бу хас биирдии киһи бир сыалаах хоруктаах кэлэр. Ону бу сыалы хоругу кини үчүгэйдик хитистин диэн бу смарт диэн ньыма баар эбит сөп. Бу смарт диэн бастакынан туран бу английскай тыллар буолаллар. Кини бу английскай тыллар аббревиатуралар смарт диэн таххабыт. Бастакы тыла specific диэн, ол это конкретный буолуохтаах. Биһи баҕа санаабыт чопчу бу биһиэнэ диэн онно конкретно хорулууп буолуохтаах. Холобура эһиги тугу баҕара баҕаналааххытын дьэрэ? Мин этэбин да баҕалыс. Аха, этэрэ. Массыына. Массыына баҕараҕын. Ол аата бу массыына диэн эйиэнэ хайдах массыынаный? Бу мантыгайыҥ эмиэ массыына диэн ыраахтаах буоллаҕа. Джип да буолуон сөп, кыракый да массыына буолуон сөп, баар грузовик буолуо да. Оччоҕуна эн массыынаҕын конкретно ханнык массыына баҕараргын, хайдах өҥнөөҕүй, хайдах сыллааҕый, уонна төһө элбэх пробегтааҕын барытын билиэхтээххин. Холобур, сабыс-саҥаны баҕарабын. Владивосток куораттан Toyota. Toyota. Чэ, кыра оҕус массыына таһалыха Виц диэххэ. Toyota Vitz. Хэп. Ол ата хабыс саҥа болана ол 2020, 2016 сыллаах диэби курдук. Итини конкретно хуруохтааххын хэп. Онтон бу мишура был диэн кэлэр. Ол ата измеримай буолуохтаах. Ол ата эн бу массынан хыната хаһан билиэхтааххын. Хэп. Ол кэнниттэн achievable диэн кэлэр. Бу достижимый буолуохтаах. Бу хыанабын туруордум, массынабын биллим. Бу мантагайбын хайдах итиэрбин уже токуйдубун. Хэп. Ол кэнниттэн релевантен, реалистичный буолуохтаах. Холобура бу хаҥа массыынан кыаната үрдүк паай буолан хааллаҕына эн массынаҥ уларыйан сөп буоллаҕа дии. Ол аата суумаҥ улааттаҕына эн бу time bound диэҥэ ол аата предельный ханнык эрэ хааччах хамҥа мантыкын хитиэхтааххын диэн буолар. Ол хол өскөтүн эн бу биир сылынан аһабы саҥа Toyota биир сылыахпын баҕарарбын диир буоллаххына онтукайа суумаҥ аһара улахан буоллаҕына эн бу мантыкын хайдах хайдах итиэҕиний диэн боппуруос эмиэ тиийэн кэлэр. Ол иһин биһик сыалбыт-сорукпут конкретнай буолуохтаах, биһиги бу маны уйунар буолуохтаахпыт, өйбүт-санаабыт кыайар буолуохтаах уонна мантыкайбытын бу туруоруммут бириэмэбитигэр хитиһэн кэлиэхтээхпит диэн буолар. Бу мантыкпыт смарт диэн ааттаах. Бу мантыкайбыт барта смарт диэн буолар. Аха. Бу манна ханнык баҕар сыалга, ханнык баҕар тэрилтэҕэ да буолбатаҕына киһи бэйэтэ ханнык баҕар сыалын бу курдук хуруйан таһааран баран кини бу манна дьэ үлэлиир-хамныыр, онно онтон өссө дьоллонор. Хас Эһиги бу смарт диэн ити ньымаҕытыгар дьону үөрэтэҕит дуу? Дьону үөрэтиэхпитин сөп. Кэлэннэр биһини кытары тэҥҥэ олороннор, бу курдук хуруйан бараннар, ол онтон халҕаан личный финансовый план диэн оҥорон биэрэбит. Уонна кинилэр уже бу конкретно ханнык ыалы хас хаччыны хас бириэмэннэн төһө сумманы уурдахпына баар буолар диэн уоттаан таһаарыахтарын Оттон аргыс кредикка бу туох сыһыннааҕый? Аргыс кредикка туох сыһыннааҕый диye. Биһиги буоллаҕына итэтэн аһарбытым курдук биһиги хас биирдии сахабыт сирин олохтооҕо дьолоох буоларыгар итиһэбит кинилэр ото биһи мин бэйэм көрүүбүнэн хас биирдии киһи дьоло диэн бу дьиэ дьиэ кэргэн доруобуйата эрэ буолбатах кини бу тэттик кыракый хадаачылары уоттаан кини кыракый ыаллары хитистэҕинэ кини онтон дьоло өссө элбиир ол аата бу смарт ньымата ол онно эмиэ туоһу көмө буолар. Онтон Ольга Петровна, эн бэйэн бу маннык санааҕа хаһан кэлбиккиний? Холобура, үгүс дьон сааһырыахтарыгар дылы холобура өйдөөбөттөр дии, кыайан хаччыны туттуммат дьон эмиэ баар. Бу маннык санааҕа эн хаһан кэлбиккиний уонна тус үбү харчыны туттарга хайдах үөрэммиккиний? Аха, мин буллаҕына ото оҕолорум икки икки оҕолоохпун. Аха, кыыһым билин 12-лээх, уолум була уоннаах. Кинилэр буллаҕына кыыһым 5 сааһыттан, онтон уолум 3 сааһыттан, кинилэр били икки сыл аайысылаах буолуохтара дии. Кинилэр бу 5 саастартан, 3 саастартан оҕолорум улаатан эрэллэр эбит диэммин, ону бу оҕолорбор аан дойдуну көрдөрүөхпүн баҕарабын диэммин, баҕанааны ылынаммын, кинилэргэ наамын хаччы уурунар буолбутум. Бастатан туран, оттон хас биирдии киһиэхэ оттон хуоттаан таарыахха наада, хэп. Хас сумманы кини уурунуон сөбүй диэн. Онно хас биирдии киһиэхэ оттон биллэн турар үбэ харчыта арааһынай буолар. Ол онтон ыарахана диэн били маннык Уурунан хаалыахпын эрэ наада диэн. Хаалыахха эрэ наада. Онтон онньуу курдук ылыммытым. Уонна бу онньуу курдук ылынан бараммын ыйын ахсын мунньаммын, оҕолорбун кытары ханньана Ол хамнаскыттан төһө Хамнаспыттан аан бастаан биир бырыһыан этэ, онтон 10 бырыһыаҥҥа диэри улаатынарбытым. Ити үбү харчыны уурунарга киһиэхэ мотивация наада дии. Холобура, эн ыал киһи буолаҥҥын, эйиэхэ оҕолорун мотивация буоллахтара дии. Онтон бу оҕото суох ыччаттар эмиэ бааллар. Кинилэр бэйэлэрэ мотивацияланыахтаахтар буоллаҕа дьуттуоххун эрэ. Ото ыччат киһи мотивацията элбэх буоллаҕа дии. Ыччат киһи буоллаҕына билигин үөрэҕин бүтэрээри баҕар кыһаллаһа дьара буолуо дии. Үөрэҕин бүтэрэн баран кини төрөппүттэртэн босхо буолуон баҕарара буолуо. Кини иһин бир баҕар туора дьыалар ыныан баҕарара буолуо. Бу манна бартыгар кини иһин бир толкуйдаан бэйэтин кыаҕын арынан олонно уурунан иһиэх. Манна ыйыппыттар. Онтон мин баҕа санаам туолбатаҕына демотивация буолар буоллаҕа дии диэбиттэр. Ол аата баҕа санаатын китин хаалахан ууран кээспитэ. Оны тугу даҕаны холобура киһи баҕа санааты мин маннык мин манны баҕарабын диэтэҕинэ хайдах даҕаны халлаанта кэлэн түспэт. Хомойуох иһин. Хэп ханна били голубой вертолеттаах волшебник хуох биһиэхэ били крокодил генератын курдук ол иһин буоллаҕына хас биирдии киһи баҕа санаатын толоругар бэйэтэ дьаныһан турун илиэхтээх. Олус үчүгэй сүбэлэри биэрдиҥ бүгүн Ольга Петровна кэлин ылдьытаабыккар махтал. Онно Ольга Петровна биһиэхэттэн мэлдьи биэриибитигэр кэллэҕинэ көрөөччүлэргэ бука барыбытыгар олус үчүгэй сүбэлэри биэрээччи өссө даҕаны биһиэхэ ыалдьыттыыр буолар күнүн ситиһиилээхтик ааһарыгар баҕарабыт. Дьэ мантан инньэ смарт ньыманы мин тус бэйэм олохпор туһаныаҕым диэн этэбин. Ото итинник эмиэ туһанар этим гынан бары били смарт диэн ааттанарын дьэ бүгүн хаҥардыы биллим. Онтон бу олус үчүгэй ньыма эбит диэн өссө төгүл биһиэхэ бүк эрэл санаа үөскээтэ диэн этиэххэ сөп. Онон дьэ бу ньыманы хайаатар даҕаны бэйэҕитигэр, тускутугар туһаныҥ диэн ыҥырабыт. Чурапчытааҕы государственнай физкультура спорт институтун уонна Чурапчытааҕы оҕо спортивнай оскуолатын үлэһиттэрэ Санкт-Петербурга анал үөрэҕи доруобуйаларынан хааччахтаах дьонтон ГТО нуорматын тутарга быраабы ыллылар. Салгыы бу туһунан биһиги улуустааҕы биир идэлээхтэрбит сырдаталлар. Готов к труду и обороне диэн лозуннаах эттэрин-хааннарын эрчийэр спортивнай норматив туттарыыта биир күн устата ыытылынна. Манна дробелны хааччахтаах дьон сүүрүүгэ, сыал ытыытыгар, отжиманияҕа, приседанияҕа, онтон да атын көрүҥнэргэ бэйэ күүһүн холонон көрдүлэр. Манна уопсайа испииһэк быһыытынан 67 киһи бар, онтон билиҥҥи регистрациянан 50 тахса киһи кэллэ. Бу туох отон тэрээһин манталла биһиэхэ систематически барыаҕа. Онно улууска доруобунан хааччахтаах дьон ким баҕалаах кэлэн дьэ график быһыытынан манна бу Боотур стадиоҥҥа туттарарга уже дьусушан инструктордара Чурапчытааҕы государственный институт ГУТО центрын үлэһиттэрэ тутарга бэлэмнэр. ГТО нуормата туттарыыга маннык уларыйыылар быйылгыттан киирэн, доруобуйаларын хааччахтаах дьоҥҥо сөптөөх условия үөскээтэ. Чурапчы улууһугар ол анал үөрэх ылбыт судьуйалар бу бүгүн дьэ бу инбэлииттэрбитин доруобуйанан хааччахтаах дьоммутугар бу ГТО нуорматын тутуутун бу Чурапчы улууһугар бастакы хаҕалааһын буолар диэн этэбит. Онон биһиги ыаллыы ыһытар улуустарбытын, республика оройуоннарын ыҥырабыт. Биһиги институппут маннык же үөрэхтэри ыыта туруоҕа. Биһиэхэ кэлэн үөрэнин уонна маннык бу билигитин хаҥатаҥҥыт эбии бу физкультуранан спордунан хамсаныы дьон элбииригэр доруобуйа эрэ дьоҥҥо буолбакка бу доруобуйанан хааччахтаах дьоммутун эмиэ хабаммыт бу уопсай системно хамсаныыбытын элбэтиэхпит диэммит эрэннэрэбит. Чурапчы нэһилиэгин олохтооҕо Михаил Кривошапкин бэйэтин күүһүн бастакытын бэрэбиэркэлиир. Тургутуктары этэҥҥэ ааһан эрэбин диэн тус санаатын үллэстэр. Бу гутуо туттарыытыгар бастакыбытын кыттан эрэбит. Инбэлииттэр туохтарыттан. Оттон көрдөххө кыттыы биһи туохпутугар элбэх киһи кэлэн кытта сылдьар. Үчүгэй курдук киһин бэйэ сааһынан көрүллэн онон туттарар эбиппит, онон кэм үчүгэй курдук эбит. Мин мээчик быраҕыыта туттардым, изгибание туттардым уонна отжимание оҥордум. Бу курдук үтүө үгэскэ кубулуйбут спортивнай норматив туттарыыта хас биирдии киһи доруобуйатын туһугар кыһаллар. Ийэ дойдутун көбүскүүр, үлэҕэ олох араас окколларыгар күүстээх, тулуурдаах буоларыгар бэлэмниир. Яна Седалищева, Аман Винокуров, Саҥа күн, Чурапчы. Бренд Хотой выпускает национальную стилизованную одежду, а также повседневную одежду с национальным колоритом, создаваемая дизайнером Ольгой Неустроевой. Магазин представлен в онлайн-формате, а также по адресу 50 лет Советской Армии 3 в цеху Хотой. Киһи толору чэгиэн-чэбдик чөл туруктаах буоларын туһугар аан дойдуга бу доруобуйа харыстабылын тэрилтэтэ диэн баар сөп. Ол тэрилтэ биһиэхэ олус үчүгэй сүбэтин этэр эбит. Уопсайынан доруобай киһи доруобай буоларын туһугар нэдиэлэҕэ кырата үс порция балык сиэн наада эбит. Ол порция диэн тугуй? Порция диэн ол аата 100 грамм бу балык эттигэ буолар. Оннук киһи араас хаччытын бараабакка араас битэмиини ылбакка эһиги балык ситэххитинэ ордук буолуоҕа. Чахчы даҕаны бу айылҕа ыраас аһа-үөлэ манна баар уомул, чыыр, собо, күндүөпкэ, быйыт уонна сыалаах таба этэ кладовая севера маҕаһыыҥҥа сылы эргиччи атыыланар. Кинилэр Малай базар атыы-эргиэн киинэ Ленин болуоссатын кэннинэн Кондрагмет дьиэтин аттыгар турар Киров уулуссатын 12 дробь 1 куорат килбэйэр киинигэр маннык төрүт аспыт амтаннааҕа уонна сөбүгэр сыанаҕа атыыланар. Балык, остуол мааны аһа буолар. Чугас дьоҥҥутугар кэһии бастыҥа эмиэ буоларынан күндү көрөөччүлэрбит Кладовая Севера балык маҕаһыыныгар тиийэҥҥит олус доруобай буолун. Онтон таба этэ саамай диетическэй диэн ааттыыллар уонна киһи уопсайынан наһаа куттанар дии уойан хаалыам, баллайан хаалыам диэн ону бу таба этэ саамай сүрү сөп буолар. Билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэннэ көрсүөхпүт. Дорооболорун эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Бэс ыйын 5 күнүттэн Саха сирин киин, илин эҥэр, соҕуруу уонна Бүлүү бөлөх улуустарыгар дьоҕус суудуналарга сырыы саҕаланна. Салгыы бэс ыйын 12 күнүттэн сорох хоту сытар улуустарга мотордаах оҥочо сырыыта көҥүллэниэ. Маны сэргэ бэс ыйын хүрбэ биэһиттэн Булун улууһугар дьоҕус суудуналарга уунан сырыыны сырыы саҕаланыа. Ол эрээри уунан сырыы болдьоҕун балаһыанньаттан көрөн сыҕарытан биэриэхтэрин сөп. Дьокуускай куорат Таала күөлүгэр оҕо аймах мустан оҥорон таһаарбыт дьоҕус устар аалларын көрдөрдүлэр, күрэхтэһэн да ыллылар. Бу бэрт интэриэһинэй тэрээһини техническэй спорт көрүҥэр ыытыллар күрэх түмүктүүр түһүмэҕин быһыытынан ыыттылар. Манна Дьокуускай куораттан итиэннэ хас да улуустан хамаандалар кытыннылар. Оҕолор оҥорон таһаарбыт дьоҕус яхталарын, катамараннарын хас да көрүҥҥэ арааран күрэхтэһиннэрдилэр. Биһи Бүлүүттэн кэлээччибит эбии үөрэхтээһин техническэй кииниттэн хамаандабыт настроя үчүгэй, уолаттар бэйэлэрэ уверенныйдар кэллэ, тоһуолбут уһун киэҥ буолла, этэҥҥэ барыта. Үс көрүҥҥэ кыттабыт катамаран, катер радиоуправляемый уонна яхта самодельный диэн көрүҥҥэ. Бэс ыйыттан республика үрдүнэн үгүс лааҕыр үлэтин саҕалаата. Дьокуускайга оҕо дыбарыаһын иһинэн үлэлиир Фантазия лааҕыр быйыл сайын уопсайа үс сүүсчэкэ оҕону сынньатыа. Ону сэргэ лааҕыр баһаатайдара араас программаны, ол иһигэр оҕо дьоҕурун сайыннарар тэрээһиннэри ыытыахтара, омук тылыгар үөрэтиэхтэрэ, спортка да уһуйуохтара. Оҕо сынньалаҥын туһалаахтык атаарарын туһугар телефона суох диэн акцияны ыыталлар. Онон оҕо гаджекка аралдьыйбакка, болҕомтотун туһалаах, көдьүүстээх дьарыкка хатыаҕа. Үөрэх дьылыгар бэс ыйын маҥнайгы күнүттэн биһиги үлэбитин саҕалаабыппыт, номнуо тута оҕо оҕо көмүскэлин күнүн бырааһынньыктаабыппыт. Биһиги лааҕырбытыгар 302 оҕо бу сайынын туһалаахтык сынньаныы диэммит комплекснай программабытын бэлэмнээммит, номнуо заявкалары бартын обработкаламмыт, үлэбитин саҕалаабыппыт төрдүс күммүт. Биир сезоннаах, ол сезоммут хүрбэ биир күннээх, бэс ыйын маҥнайгы күнүттэн бэс ыйын хүрбэһиттэ күнүгэр дылы оҕолор сайдыахтара, үөрэниэхтэрэ уонна чэбдигирдиэхтэрэ. Дьокуускайга баар Юнармия дьиэтэ дойду үрдүнэн биэс бастыҥ үлэлээх тэрилтэ ахсааныгар киирдэ. Наҕарааданы Москва уобалаһыгар ыытыллыбыт Юнармия семья диэн форумҥа туттардылар. Онно уопсайа 600-тэн тахса кыттааччы дойду 84 регионуттан муһунна. Күн бүгүн ыччаты дойдуну таптыырга уһуйар тэрилтэ Хүрбэ бэһис уонна үһүс нүөмэрдээх киин куорат оскуолаларыгар икки анал кылааһы арыйан 900-тэн тахса оҕону хабар. Горнай Маҕараһыгар иккис төгүлүн Одуну Фест диэн тэрээһини ыыттылар. Республикатааҕы фестиваль Саха сирин бастыҥ общественнай түмсүүлэрин, түөлбэ активистарын, ситим сайдыы кииннэрин бастыҥнарын түмтэ. Общественнай көҕүлээһин нэһилиэктэр сайдыыларыгар киэҥ кэскиллээх кэпсэтии таҕыста. Мустубут дьон нэһилиэктэр сайдыыларын саҥа көрүҥнэрин уонна ньымаларын дьүүллэстилэр. Ол иһигэр дьону биир сомоҕо буолууга, саҥаны айыыга этиллибит санаалары резолюцияҕа киллэрдилэр. Дьэ, кэрэхсэбиллээх баҕайы. Бу ыччаттарга, бу дэриэбинэ тыа олохтоохторугар тугу биэрэр. Элбэх аартыктары арыйар дии саныыбын. Холобура, бэйэтэ иһигэр тугу да кычыкылана сылдьар киһи, тугу да гыныан, кинини эрэ билсиэн, тугу да көрүөн баҕарар киһиэхэ олох улахан баҕа аартыктары арыйар буолла дии. Үүммүт күн үтүө түмүктээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Сахалыы сайаҕас тылынан тахсар сонуннары көрөн аастыбыт, онтон биһиги салгыы барабыт. Саха оонньуулара диэн тэттик ролигы бу түгэҥҥэ эһиэхэ билиһиннэрэбит. Бу роликка күн оҕолоро республикатааҕы фестиваль кыайыылаахтара Манчаары Баһылай аатынан спорт төрүт көрүҥнэрин киирин иитиллээччилэрэ уһуллубуттар. Бырайыак ааптара идеята Вера Федорова, туруорааччы режиссер Николай Корякин. Бэс ыйын 15 күнүгэр Бүлүү улууһун Баппаҕаайы нэһилиэгэр Илбэҥэ сэлиэнньэтигэр РСФСР успуордун бэтэрээнэ, Саха АССР успуордун маастара 1968 сыллаахха ыытыллыбыт аан бастакы Манчаары оонньууларын хапсаҕайга чемпиона, көҥүл тустууга, хапсаҕайга, сүүрүүгэ араас таһымнаах күрэхтэр кыайыылааҕа Трофим Кузьмич Алексеев сырдык кэриэһигэр улахан таһымнаах тэрээһин буолаары турар. Ол курдук араас Өрөспүүбүлүкэ араас муннуктарыттан 62 киилэҕэ бөҕөстөр тиийэн күөн көрсүөхтэрэ. Биһиэхэ бүгүн ыалдьыттар кэллилэр. Ол курдук Трофим Алексеев кыыһа Мария Аммосова үтүө сырдыннан, Бүлүү улууһун Баппаҕаайы нэһилиэгин баһылыга Егор Николаев үтүө сырдыннан уонна бу күрэҕи тэрийээччи Саха Республикатын успуордун бэтэрээнэ Прокопий Агудов. Үтүө сырдыннан. Үтүө сырдыннан күндү ыалдьыттарбыт, дьэ ыраах Бүлүү улууһуттан Илмэҥэ нэһилиэгиттэн ыалдьыттаах олоробут бүгүн. Онон бастан туран Егор Афанасьевич бу Баппаҕаайы нэһилиэгин туһунан бүгүҥҥүтүн сырдата түһэргэр. Аламай күн сыламынан республика олохтоохторо. Онтон биһиги бу ыһыахтар сайын кэлэн ыһыахтар саҕаламмыттарыгар балыгытыгар эҕэрдэ. Биһиги оттон бу үгэс буолбутун курдук ыһыах ыһабыт, эмиэ сыл аайы алгыс ылабыт. Ким Иван Герасимович алгыс уйбаан кэлэн алгыстыыр. Оннотон үчүгэй батак алгыс ылан ол күрэхтэһии туох тэрийэбит. Быйыл биһиэхэ Баппаайа нэһилиэгэр үйэтитии сыла диэн биллэрбиппит. Ол чэрчитинэн булна биһиги биллэр көстөр дьоннорбутугар сопхуос, колхуос тутуллун Баппаайа нэһилиэгин өрө туппут дьоннорго анааммыт үйэтитии диэн передачалары, бэйэбит тэрээһиннэри, спортивнай күрэхтэһиилэри, уонна били туох быһыытынан, ким ханнык идэннэн дьарыктаммытын быһыытынан оннук тэрээһиннэри ыытабыт. Ол, ол чэрчитинэн бу Манчаары спартакиатын тэрийбит, бастакы тэрийбит, кини көҕүлээн туохтаабы киһи Афанасий Егорович Алексеев аатынан бу 31 чыһылаҕа спортзалбыт аатын иҥэрдибит. спортзал аата кини аатынан буолла. Афанасий Егорович буна Баппаҕай нэһилиэгиттэн төрүттээх. Ото кинини билбэт киһи оҕо буолуо республикаҕа спорт өттүгэр, туох общественность өттүгэр. Уонна ол чэрчитинэн буолла эмиэ бу Трофим Кузьмичка бастакы ол Манчаары спартакиадатын чемпионугар кырайааһыҥа тустууга хаамай бастакы чемпион буолбутунан диэммит уонна спорт мастерыгар кини дьонноругар ахтыытын уонна туохтарын туохтааммыт бу 62 киилэҕэ ыһыах бириэмэтигэр абсолютнай күрэхтэһии тэрийэбит. Дьыгы-дьыгы Трофим Кузьмич бу Баппаҕаайы сирин киэн туттуута буолар. Уонна биир бастыҥ спортсмен буолар. Бу Баппаҕаайыттан төрүттээх. Онон бу кини төрөппүт кыыһа манна кэлэн олорор. Мария Трофимовна, эн аҕаҥ буолар буллаҕа дьи кини олоҕун туһунан баһалыста кылгастык дьоҥҥо эргэҕэ кэпсээрэ. Мин аҕам Алексеев Трофим Кузьмич 1941 сыллаахха бэс ыйын 16 күнүгэр Баппаҕаайы нэһилиэгэр Бүлүү улууһугар элбэх оҕолоох ыалга төрөөбүтэ. Кини оҕо сааһа сэрии бириэмэтигэр, сэрии кэннинээҕи сылларга аастаҕа дии. Онтон сэттис кылаас кэнниттэн үлэлииргэ күһэллибитэ. Тоҕо диэтэххэ аҕалары сүп өлбүтэ үлэһин. Оннук дьэ үлэлээн хайа үөрэммитэ. Ахсыс кылааһы бүтэрэн баран Бүлүүтээҕи педучилищеҕа үөрэнэ киирбитэ. Онно дьаһаҕаламмыта кини спордунан дьарыктанара. Самбанан дьарыктаммыта, тустуунан дьарыктаммыта күүскэ. Онно дьарыктанан Бүлүү зонатыгар ол саҕана Динамо, общество Динамо диэҥҥэ самбаҕа миэстэлэспитэ, чемпионнаабыта, көҥүл тустууга эмиэ ону чемпионнаабыта. Онтон ол Бүлүүтүн бүтэрэн баран кини армияҕа бардаҕа дии. Армия барбыта. Армияҕа буоллаҕына Кемеровскай куоракка сылдьыбыта. Онно эмиэ бэйэтин чаҕылхай спорт өттүнэн дьарыктанан, дьэ ону үчүгдүк бэйэтин көрдөрбүтэ. Ол онно сылдьан дьэ кини эмиэ самбаны уонна тустууну эмиэ сам онно самбаҕа сылдьыбыта. Кемеровскайдааҕы байыаннай чааска иккитэ чемпионнаабыта самбаҕа. Өссө сүүрэр этэ. Өссө сүүрэр этэ. Округ чемпион. Аха, өссө ол уонна туох округ чемпиона буолбута. Сибиир, Сибиир байыаннай округар. Эмиэ чемпионнаабыта самбаҕа. Ону буона кини онно син даҕа ыйана картската ыйанан турарын хулуспалыыр хахауоттар тиийэн көрбүттэр этэ, сөхпүттэр этэ, ону кэлэнэ кэпсээбиттэр. Вот. Антон Прокопий Семенович эн бэйэн бу Трофим Алексеевы кытта элбэхтик алтыспыт киһи буолуохтааххын, спорт эйгэтигэр даҕаны бииргэ күрэхтэспит, тэҥҥэ сылдьыбыт буолуохтааххын. Дьэ, алтыспыт кэмнэргин санаан ахтан кылгастык ааһыахха. Оттон мин оскуола үөрэнэ сылдьар кэммэр тэттис ахсыс кылааска үөрэнэр тахпына трамплин күлсүүтэ тустуутун биир сэҥээрэн истэр этибит кэпсииллэр кыра дэриэбинэ кыра буоллаҕа дии. Онно ордургааммыт пиэ холоро эмиэ успуорка тардыһыы курдук буолар киниттэн сылтаан. Уонна трамплин күлүмүгэ кытта мин ити оҕо сааспар итинник көрсүбүтүм онтон Хабаровскайда физкультурнай институкка үөрэнэ сылдьыбытым. Ол ырыттахпына Тропинск Кузьмич тиийэн кэлбитэ биһиэхэ. Оказывается, высшая партийная школаҕына үөрэнэн тиийбит уонна бу бу дэриэбим оҕото хайдах сылдьар эбитий диэн онно биһиэхэ хосутугар кэлэн көрсөн барардаах онно холор биһиэтэ оннук туохтуур бэйэтин дэриэбинэтин оҕолорун куруутун көрө истэ сылдьар киһи эн ааҕым. Онтон өссө Бүлүүгэ тренердиир кини онно кэлэн эмиэ элбэхтик биһи күрэхтэһиилэрбитигэр кыттан өссө кырдьан баран онно тустан бастаабыттаах. Онтон билигин ол иһин ити күрэхтэһиини бу тэрийэргэ Роман Кузьмич диэн бииргэ төрөөбүт быраата бу күрэхтэһиини хайдах тэрийбит киһи диэн этии киллэрбитэ. Онон мин күрэхтэһии тэрийэрмэ уустуктардаах гынан баран манна бычча телевизорга тахсыбычча анаан этэ Сидоров Эдуард Эдуардович диэн уол биһиэхэ спонсордаан маҥнайгы күрэхтэһиибитин ыыттарбыта Трофим Кузьмички. Ол кэнниттэн бу кыргыттара, оҕолоро көмөлөөннөр бу күрэхтэһиибит тэриллэн иһэр. Онон бу күрэхтэһиибит биэнэ нэһилиэкпит биллиилээх спортсменын дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдии, үөдүтүү диэн. Уонна чөл олох уоннаттан киһи быһыытынан бу кини баарын биһи хайаан даҕаны көрдөрүөхтээхпит. Бу күрэх туһунан биһиги өссө кылгас тохтобул кэнниттэн салгыахпыт. Салгыахпыт. Дьэ, кимнээх кэлэн кыттыахтарын сөбүй, услуобуйа хайдаҕый, онуттан бу күрэх туһунан өссө даҕаны реклама кэнниттэн өссө билсиэхпит. Өссө төгүл үтүө сырдынан күндү көрөөччүлэр, биһиги Трофим Кузьмич Алексеев сырдык кэриэһигэр күрэхтэһии туһунан кэпсэтэ олоробут. Бүлүү улууһун Баппаҕай нэһилиэгэр буолаары турар. Биһиэхэ ыалдьыттарбыт кини олоҕун-дьаһаҕын, кинини кытта алтыспыттарын туһунан реклама иннинэ кэпсээбиттэрэ. Онтон билигин дьэ бу күрэх условиятын туһунан сиһилии кэпсэтиэххэ. Кимнээх кыттыахтарын сөбүй, оннуттан сайаапкалары хайдах ылаҕытый? Заявканы ыыппыппыт, билим буолан ити күрэхтэһиилэр кини Үөһээ Бүлүү, Мугучу, бу Модун спортивнай тренердэр барыта билэн олороллор. 15-кэ 9 чаастан уоҥҥа лыйааһын, 11-тэн күрэхтэһиибит саҕаланар. Бу 62 киилэҕэ тоҕо 62 күрэхтэһии ыытар диир буоллаххытына, биһиги кыра ыйааһыннарга ити анаан ыытабыт. Трофим күнүс ыйааһын оннук. Уонна бу күрэхтэһиигэ бүтүүтэ үгүс элбэх кэлээччи уже биллэрэн олорор. Онно эппиккэ манна лаппа күүстээх маастар улаттар элбэх улаттар кэлэн кыттаары тураллар. Онон баҕарыам этэ бу күрэхтэһиигэ ким күүстээх, ким бэлэмнээх кэлэн үчүгэйдик биһи нэһилиэкпит күрэхтэһиитин киэргэтэн бараргытыгар ыҥырабын. Уонна биһи нэһилиэкпит үөрүүнү кытта эһигини кэтэһэр. Уонна бириис Бирииспитин эппиккэ бу күрэхтэһиигэ бииргэ төрөөбүт оҕолоро, сиэттэрэ, аймахтара тураралар. Биһэн тыһыынча бастаабыкка уонна иккис миэстэ булбукка нэһилиэк администрацията туруорар үүрбэ тыһыынча уонна үһүс миэстэҕэттэн күрэхтэһиини тэрийээччи быһыытынан уон тыһыынчаны бэйэм туруорабын. Кэлиҥ, кыттыҥ, ыалдьыттаах. Күндү ыалдьыттарбыт Егор Афанасьевич, Прокопий Семенович, Мария Трофимовна бүгүн кэлэн биһиэхэ ыалдьытаабыккытыгар махтал. Бу тэрээһин үрдүк таһымҥа ааһыа диэн эһиэхэ баҕа санаабытын тиэрдэбит уонна маннык курдук чулуу спортсменнарбыт, биллэр-көстөр дьоммут аатын өрүү даҕаны үйэтитэ сылдьыахтаахпыт. Уонна оттон бу күрэхтэһии даҕаны инникитин таһыма өссө даҕаны үрдээн иһиэҕэ диэн бүк эрэлинэн олоробут. Махтал. Махтал. Антон күндү көрөөччүлэрбит, билигин салгыы бу спортивные якутяне оҕо спорт спартакиадата спартакиадатын кыттыылаахтарын эҕэрдэтин көрүөххэ. Спартакиада оҕолорго бу быйыл атын форматынан ыытыллар курдук буолла, открытиета иҥинэ бэлэмнэнии үрдээҕэ эбит. Вот онтон онон биһиэхэ түөрт сылга биирдэ ыытыллар да оҕолор спартакиадалар, онон оҕолорго олимпиада курдук буолар буолла. Онон туох баар кыттааччыларга барыларыгар этэҥҥэ кытынныннар, үчүгэйдик үчүгэй көрдөрүүнү иһитистиннэр. Оннуттан этэргэ дылы ким күүстээх ол кэйдин. Ким бэлэмнээх, ким күүстээх, ол кэйдин! Өнөр хамаандатын аатыттан кыттааччыларга уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! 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 Оҕо спартакиадата үөрүүлээх аһыллыытын репетициятын буола турарын көрөбүт. Үлэ күөстүү оргуйа турар киэһэ манна оҕо ырыа үҥкүү ансаамбыллара кыттыыны ылыахтара. Бу киэһэ Кындыкаан оҕо этнокробатическай академия үөрэнээччилэрэ алталарыттан уон биирдэригэр диэри саастаах оҕолор үөрүүлээх арыллыыга акробатика элеменнээх спортивнай үҥкүүлэринэн кыттыыны ылыахтара. Академия тэриллибитэ саҥа үһүс сыла буолла. Барыта 104 оҕо дьарыктанар. Кындыкаан сөбүлүүгүн? Сөбүлүүбүн. Манна тугунааҕытый, хайда дьарыктанаҕытый? Биһиги мостигы харыйбыт уонна двойные прыжки харыйбыт. Бу маннык улахан тэрээһиҥҥэ маҥнайгы кыттыылара буоларын салайааччы Лена Ылахова бэлиэтээтэ. Бу бастакы улахан маннык мероприятие кыттабыт стадиоҥҥа. Бүгүн олох долгуйа күүтэбит кыттарбытын уонна хатаныа диэн эрэнэбит. Бу оҕо бырааһынньыга бу пандемиян кэнниттэн улахан маннык буолбатаҕа, ол иһин барта наһаа үчүгэй аһарыгар баҕарабын мин. Оҕолор үөрэ-көтө күүтэллэр. Девочки, оденьте, пожалуйста, все. Итиэннэ Хатас орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ икки нэдиэлэ устата бэлэмнэнэн Давид Тухманов музыкатыгар, Роберт Рождественскай тылларыгар «Родина моя» диэн ырыаны бэлэх уунуохтара. Солист сэттис кылаас үөрэнээччитэ Сулустан Копырин, салайааччы Татьяна Окорокова. Биһиги бүгүн киэһэ республиканскай оҕолорго аналлаах спартакиада аһыллыытыгар ыллыыбыт. Бу оҕолор Тускул култуура киинигэр ырыа куруһуогар дьарыктаналлар. Улахан бөлөх Кэрэли вокальный ансамбл уонна кырачааннар Күн Куо вокальный ансамбл оҕолоро. Бу маннык тэрээһиҥҥэ били аан маҥнайгытын кыттабыт стадиоҥҥа. Отон он таһынан биһиги куоракка ыытыллар араас площадкаларга били туохта театрдарга эн кыттааччыбыт. Спартакиада кыттааччыларыгар ситиһиини, кыайыыны! Оттон Дьокуускайдааҕы педагогическай колледж физкультураҕа салаатын устудьуоннара үгүс тэрээһиҥҥэ үлэлээбит киэҥ уопуттаах волонтердар спартакиада былаһын устата үлэлиэхтэрэ. Быйылгы күрэхтэһии бэлиэтин Бэдэр кыыл сэбэрэтин колледж иккис кууруһун устудьуона Айсен Афанасьев көрдөрүөҕэ. Кыттааччылары, оҕолору көрсөргө бэлэмҥин? Бэлэммин, аха. Эйигин хайда талбыттарай? Хайда манна бу бэдэр символа буолан хаалдын? Мин студеннар ааттарыттан волонтердуу кэлбиппэр миигин улахан туох диэннэр талан ылбыттара бээлэрэ. Быйылгы үөрэнээччилэр спартакиадалара 2017 сылтан буолбакка гынан баран бу саҥа буолан эрэр. Ол иһин волонтердар үлэлэрэ олус эппиэттээх. Бу спартакиада тэрээһинигэр оҕолор кыттааччылары координациялыырга, салайарга биһиэхэ биоһон педагогическай колледж устудьуоннара кэлэн көмөлөһө сылдьаллар. Кинилэр сүрүн соруктара оҕолор хайдах хааман киирэллэрин, ханан киирэллэрин, тахсалларын, оҕолор бэлэмнээх буолалларын, парад хайдах ааһарын ыытарга сүрүн көмөлөһөөччүлэрбит буолаллар. Кинилэртэн тутулуктаах уопсай спартакиада настроениета, хаамыыта. Сыл биир саамай күүтүүлээх тэрээһинэ оскуола оҕолорун спартакиадатын үөрүүлээх арыллыыта Туймаада стадиоҥҥа Саха сирин дьонун-сэргэтин түмэ тардыаҕа. Оҕо саас дьоллоох күнүн туоһута күөн күрэс уонна үөрүү бырааһынньыга бу күнтэн саҕаланан биир нэдиэлэ устата барыаҕа. Бары кыттааччыларга ситиһиини, кыайыыны, дьулууру баҕарабыт. Дая Барашкова, Александр Холмогоров, Андрей Лазарев, Катерина Азарова. Саҥа күн. Бу кэмҥэ ыалдьыппытын кытта көрсөр кэммит тосхойдо. Ол курдук бэрт соторутааҕыта 1959 сыллаахха Дьокуускайдааҕы иккис нүөмэрдээх оскуоланы бүтэрбит выпускниктар комсомол ыҥырыытынан Мирнэй куораты тутууга барбыттарын туһунан кинилэр дьоллорун Мирнэйгэ уһаммыттара диэн сабыс-саҥа кинигэ таҕыста. Биһиги бүгүн ол туһунан кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ ыалдьыттаах олоробут. Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ, суруналыыс Николай Александрович Крылов. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Николай Александрович, ыҥырыыбытылынан кэлбиккэр улахан махтал буолуохтун. Эн бэйэҥ опыттаах суруналыыс буолаҕын. Гостелерадиоҕа бэйэҥ кэмҥэр олус өр сыл үлэлээбитиҥ. Онон бүгүн бу кинигэ туһунан кэпсии кэллиҥ. Бу кинигэ оттон биһиги Сахабыт сирин биир историята буолар буллаҕа дьэ. Баһаалыста бу туһунан. Ити историята диэбиккэ дылы 1646 сыллаахха Василий Пушкин диэн бойобуода бу сахалар таастан тимири уһааран таһаараллар эбит уонна онтуларын хаачыстыбата ньиэмэс тимиринээҕэр өссө ордук буолар эбит диэн күн ыраахтааҕыга дакылааттыы сылдьыбыт эбит. Ону таһынан 1733 сыллаахтан саҕалаан сахалар бу тимиринэн, геологиянан дьарыктаммыттара биллэр. Онно иккис Камчатскай экспедиция ити дьыаланнан саҕалааһыны тэрийбит эбит. Аны туран бу 1735 сыллаахха Тамма диэн сиргэ тимири уһаарар собуот баар буола сылдьыбыт эбит. Итинтэн сиэттэрин эрдэххэ бу сахалар наар бултуу сылдьаллар, наар бэйэлэрин эрэ дьыаланан дьарыктанар омуктар бу промышленноска кыттыбаттар иҥин диэн курдук өйдөбүллэр баар буолааччылар. Угунан баран ити дьиҥинэн алҕас өйдөбүл, тоҕо диэтэххэ, аҥардас бу промышленность эйгэтигэр алта саха киһитэ социалистическай үлэ геройдара буолбуттара. Ону таһынан биһиги бу Саха сирэ хаһыат ыччакка аналлаах сыһыарыытыгар бу ыччаты промышленноска диэн хамсааһыны тэрийэ сылдьыбыттаахпыт уонна ол үрдээх туһалаах билигин онно хабыллан үөрэммит оҕолор промышленноска үлэлии хамсыы сылдьаллар. Оҥунан баран бу промышленноска саха ыччата, саха киһитэ үлэлээһинэ туох да үрдээх элбэх мэһэйи көрсөр. Ол курдук ити тэрээһин боппуруостарбытыгар эҥин даҕаны бэрт кыра даҕаны түгэннэргэ сыыһа туттан кэбиһэр буоламмыт ыччаппытын саха дьонун промышленноска кытаанахтык киллэрбэххэ сылдьабыт. Дьэ, ону этэр эбит буоллахха, мин өр сылларга Саха сирэ хаһыакка промышленность салаатын салайан үлэлии сылдьыбыт буоламмын ити ымпыгын-чымпыгын билбэппин. Холобура биир холобур ылыахха. Бу вахтаҕа барар дьону, вахтаҕа барар саха дьонун, ыччатын Миирнэйтэн эрэ вахта ылар, эбэтэр Ньурбаттан. Ити Ньурба ол алмаастааҕын быһыытынан. Ону үгүс ыччат өскөтүн бу вахта сөмөлүөтүн Дьокуускайга түһэрэн, онтон бу ыччаты холобура алмаас ГОКтарыгар, алмаас хостонор сирдэригэр илдьэллэрэ эбитэ буоллар, саха ыччата элбэхтик манна кыттыа этэ. Ити көмүскэ буоллун, туохха буоллун дьэ итинник соҕотох усулуобуйата ити быычыкаа курдук. Ол буолла кыаллыбат. Дьэ Ото Николай Александрович анити эттен аһардын ди ыччат промышленностька үлэлиирэ билигин олус суолталаах диэн эттин. Онтон биһиги бэлэтирбитинэн эн бу ыччаты дойдуга бэриниилээх буоларга, ыччаты үлэҕэ уһуйарга үгүс болҕомтону уураҕын. Онуоха бу кинигэҕэр эмиэ ол туһунан кэпсэммитэ буолуо дии? Ол туһунан кэпсэнэр. Тоҕо диэтэххэ, 1959 сыллаахха Дьокуускай куорат иккис нүөмэрдээх оскуолатын оҕолоро, үөрэнээччилэр оскуоланы бүтэрээт, бу Миирнэйи тутууга, Миирнэйгэ алмаас промышленноһын саҕалааһыҥҥа онно кылааһынан бараннар үлэлээбиттэрэ. Оччолорго бу манна бу көстөрүн курдук көрөрө балааккалынан олороллор бу. Ити курдук бадараан быыһыгар бу балааккаларга олороннор, бу далаһаннан хаама сылдьаннар онно бу Миирнэй куораты тутаннар, онно хаҥа дьиэлэри тутаннар, бу Сэбиэскэй Союз үрдүттэн дьон исписэлиистэр кэлэннэр олорор дьиэлэрин хааччыйбыт уонна бастакы промышленнай объектарга үлэлэспит оҕолор. Ону санаан көрдөххө, бу эһигиннээҕэр эдэр оҕолор. Оннук буоллаҕа. Оскуоланы бүтэрбит. Хабыччаҥа оскуоланы бүтэрбит 17-18 саастаах оҕолор тиийэннэр бу комсомольскай тутууга, комсомольскай путевканнан бараннар дьэ үлэлииллэр. Ол сүрбэккэ оҕоттон мин билэрбинэн үһэ бу Мирнэй куоракка хааланнар 40 тахса сыл. 45 сыл үлэлээннэр билин ол дьоннор кырдьаҕас дьоннор. Өптиэ. Дьэ ити дьоннор тустарынан бу кинилэртэн биирдэстэрэ Юрий Иванович Игнатьев диэн киһи бэрт элбэхтик хаһыаттарга суруйан үйэтитэ сатаан уонна дьоҥҥо-сэргэҕэ биллэрэ сатаан үлэлээбит киһи баар. Ол туруорсыытынан даҕаны бу Мииннэйгэ собут-чоҕотох истиэнэҕэ бэлиэ туруоруллубута уонна суох. Уонна оскуолаларыгар эмиэ үлэ ыытыллыахтаах этэ, ыччаты иитэр үлэ. Онон министиэристибэ даҕаны дьарыктаныахтаах этэ. Уонна баран билигин бу дьыалаҕа болҕомтолорун уурдун диэн бу кинигэ сурулунна. Бу кинигэни мин эрэ суруйбут буолбатахпын, эһиги биир идэлээххит телевидение үлэһитэ Егорова Елизавета Эдуардовна хара үлэтин оҥорбут киһи кини. Мин дьиҥинэн ол бу онус кинигэм, онно били үрүҥ үлэтигэр эрэ сылдьыбыт киһибин. Уонна бу маннык кэпсэтиилэргэ миигин үтүрүйэн киллэрэр бэйэтэ ускромная эбээт. Онон ити оҕолор тустарынан кэпсээтэхпитинэ, бу оҕолор аҕалара сэриигэ сылдьыбыттара. Ийэ дойдуну көмүскүүр уоттаах сэриигэ сылдьан кэлбит эбэтэр ол кэмнээҕи дьоннор буолаллар. Ийэлэрэ буоллаҕына тыылга тоҥон-хатан, аччыктаан олорбут, үлэлээбит дьоннор. Ол кинилэр оҕолоро бу патриотическай тыыннаах, бу мин аан маҥнай дойдубар туһалыахтаахпын диэн өйдөбүлү иҥэриммит дьоннор. Уонна үлэ, үлэлээммит биһиги үбү-харчыны булуохтаахпыт уонна инникитин бу олохпутугар дьон булуохтаахпыт диэн өйдөбүллээх сылдьыбыттара. Николай Александрович, олус үчүгэй кинигэ тахсыбыт эбит уонна кырдьык биһиги Сахабыт сирин сайдыытыгар бу ыччаты иитиигэ маннык тэрээһин, маннык кинигэ тахсара олус диэн суолталаах уонна оттон маннык курдук холобурдар үксүү турдуннар. Эйиэхэ тус бэйэҕэр бары үчүгэйи, кытаанах доруобуйаны баҕарабыт өссө даҕаны биһиэхэ маннык курдук кэлэҥҥин, бэйэҥ кэпсээҥҥин дьоҥҥор, сэргэҕэр тиэрдээр диэн. Ыҥырдыгыт. Көрсүөххэ диэри.